Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi sema mbia bono iga na gukwanire anose asikwabo kire korwa nyasawo berumiya nyasawo berumwigenwa oyo toseseni na ndo terili tukoli kuli rero utambe niko tugwate kipindi kiga mwanza litukuli ya Jumatatu mpaka litukuli ya Ijumaa asenga njoko mubaka nyasaye na komobonene na komusasima rero nintagete nkwa namangana make igoro Yesu buna Yesu akwanete igoro ya masabo ari atogosaba anyare ko igoro bisiri beigoro enjero gwende kwanda amasingira ao ekero gosaba abanta bange niko bagosaba so wakiriogi niko bagosaba so aso gwatora tu batamanye tinki kibente kokolekana ase katikati ya masabo egentege tangani ekero kogenda so gosaba osekero kogenda ase nyasaye Yesu niga toroberetie na ndaga tobanga boronge na rero nintagete nkwana monaye ekegero omonto tokorangiria nigaro muruti wabaruti nigaro monene bwa banene goikatu yandaye ase njire yerengiya ekero tokogenda asa masabo ase litukulia rero ekero kosaba anda mazingira yako vizuri abante kero mogo saba posemo kwenda so bosibwa nyasaye anda mazingira yako vizuri aligania the environment yali aso events ensafi evenchenu evendabu rosi bitamba rosi nyomba yabuse yorosie evengia na ebiko monyene esibie beka cyanga cyao cingiya beka cyanga cyao chiwenerete beka cyanga cya maskani ekero kogenda so bosibwa nyasaye ere no muruti na ndere no muruti ito oyore igoro mono ekero kogenda asore okomurangiria n'ubwente ko bakwetayarishira senjere yerengiya egento kende ya kabere tayarisha moyo wako arigania nkoro yao tayari asoko mubaka nyasaye arigania nkoro yao ebe tayari asoko motogyo ekero watwarire baga ngabono ngo sasimure osengo sabore abana banyasaye arigania nkoro yao asinjira yoko musasima to basa gusaba ko banga abantu bagosaba kwanyora ngo monta agatebanga osine ndagera to gosabira bwatura to mangana abira atatu ngo monese ndagere yega to kuria asiretara Yesu Kristo ro mutorito amasabale bunayigo na masabatari kumwikira nyasaye so arigania nkoro yao arigania moyo urigelekero Yesu alenge gosabira chindagera chiri aseseneti akarageria abantu chimia chiri busano nigasabete asinjira yake bene agateba ngaye nyasaye ayogoto endagera bonene seseni endagereye egera abantu bali igo inga kwaneta mangana ya kari ka prepete ngoro yaye kiri tayari kayeroberetie ngoro yaye kera asinjire ndonge keyera mbogete egento kende kya gatatu esibie oga esibie ekero kogenda asinya sae oga tobase kogenda gusaba nyasaye kuromo chafu kubwate buse yegasi kubwate bigeri bya obisi bwakore gasi kubwate obuchafu kero kendo gutyoka ekero kogenda asinya sae esibie eyaka mafuta obumonto morabu na bibi kwegukwana ngainwe kero mukwengata mweyaka mafuta mwesibie timorekana abantu ngankwe ngata more so timorekana nabantu ngana masabo bwate asamarikanya sa Matayo isanemo ekivugo kya gatano negia sita igiye kwa namangana iga ekero mugo saba timo babuna abangainereria ekine ekivugo kya gatano ase Matayo isanemo ekivugo kya gatano timo babuna abangainereria bali bagotena asa matabekani echipara bamanya gwaka mariogi baborite nyasaye nigakwegwa asa mariogi aria ekivugo kindi kya sita igo kyo kwa nangana ki ekero go sabaye so nyomba mwao orangiri nyasaye obobisi na nyasaye obobisi naigwa masabao inkiye ko gukwaranga nyasaye obobisi nyasaye ito nigara asabisekanete nyasaye ito tali nyasaye gotoka asa matabekania ogotoka sichiro gati ogotoka asa mebrukanere nyasaye gagotoka asa tegerete asa arabu asa chenu na kia abantu bagoteberirwa nga korosie ka soko genda se karu yo monene guika ko musafi obo mochenu obo muntu ambaye ni mtakatifu bweche na ndibwero sikobo muntu muya aso bosibwa nyasaye ekerago chichago kwana monaye yatoka ngaembwe bangete na ndibwero oberetie asenjira yo wechena na kogenda aso bosibwa monene lingana lya gatano usiweke maneno kuwa mengi usirudie maneno asike
ekevugia saba ngabono kwateba ngaye Nyasaye nkonye koru mpaka z igo gukwana ringana elimo omonete rikogokiwa no bonge bwa mangana agoteba nga namanyete getorigetigo saba nyuma kanyora totarasaba koyo utwara amasaba amenge amasaba mororo amasaba Yesu atorokeretie ase gitabu kia Matayo yo isanemo ekevugia kianda gochimaate ngekero mogo sabatiga to sabega tato itore gore leta lya olisikwe buruti bawoje amasaba bunagenderete agateba naendinga na kim twabere ntwe bibe muna toko babera abagotokorera bobe ekevuga 12 agate otebaiga ntoko nyara kwaberwa bibe bito onye ntuntorabera bari bagotokorera bobe abana banyasa asemambia bonega ekero koboka na kwanete gaigana ndetukolinde ngekero koboka gechiri no monto rosio moremba monere nali amasaba wara ikigoro kero keri no bwate kerengere likyogo sasima gosikyogo masaba Nyasaye nyuma utaragenda kubeka marua sosi wa Nyasaye rengeri asakiri yao tengeneza akili yako na ukikumbuka kwamba kuna mtu uliwahi kosana naye, kuna mtu umembeba kwenye moyo wako, for your information, mtu huyu atasababisha maombi yako yasifike mbinguni kwa sababu umembeba asenye njini gomobogoretie gosekero kende gogechiria monere Nyasaye tako wa masabo yo muntu bwatenda mwamu no montonde tuabere bibyeito buna intwe toko babera abagotokorera bobe igo Nyasaye gara igogosaba kwao ekero kwabeiro muntu uriyo gokorere bobe Nyasaye gara igogosaba kwao ekero gwasibire enkoro yao ngano nyintachiro musaba mabera notachie no motebi ngomo yo mintone nje na kwabere lakini ekero kwa mwabere kwanza vuta pumzi ndani msamee ochabeli momanyi orioki okiondo na kwabere ase nkoreme ekero kwa mwabere liorie murangeri Nyasaye byemegando igoro na igogosaba kwao nande nagotorie na nagokonya abana ba Nyasaye tigatwire birengerero asogosaba kuri Yesu Kristo atotebetie asemambia bonega tayarisha moyo wako kuwa msafi kabo muntu ochenegete naende beka imitate weka ebirengerero byao asoboruti wa Nyasaye beka ebirengerero byao ase Nyasaye tigatosabe tato itore igoro erieta lya olisikwe oburuti bwa oboche owanja kwa ogokorekense buna wakoregete igoro twentre ndagera ito tuli kurasoli omobe buna twabere bibito buna ntoko babera bakorora bobe na kyoburuti ne chinguru no bonene no bwao emyaka amina Nyasaye bimiganda goseseni andonse asoko genda Nyasaye bimiganda abamo naye naende bwabera abantu tobasa ko babogolia nje yogo kwana monaye no murande cha fete ageta mumanyi korwa sekanisi ya Happy Church Ministries International suneka era asomo chokisi na abasabere mwenzi abamogosoka semambi yabonega genda no murembo Yesu Kristo enamba ya nesimi 0726869188 enamba ya nesimi 0726869188 Nyasaye bimeganda gosesenia shalom uwe na siku njema na Mungu wetu akubariki sana. Eje Nensoko TV Oboroso bumugusi umurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Majito mulgeria bwigeta sengen Soko TV ritukoni rya Jumatatu totebanga ntichirimo chinga kinande togo chake iki twachaka emirobire twabegeteri tukori igoro twachaka kwenekebuna chinga kichinde twanyare togo ikirania nimaite kwabokire wachakire kuyarigania semirobire yago nare urure semeremo ogochia ko nanyare kagutimoka nabo igombale bachakire emirobire yabo oigonto gatete ukwanere igoro yabo kwira na siskuru manjito mulgeria nimaito nyetarairana nogendete kuyarigania anyare kagwikirana siskuru nimaite ikendi yao yabeire ingia no gusaba no kugena kwane boigonga ikendi yago biya yarenge chinga kitogo chiko chakari tkorinde rikoro kwanga tichirimo migeta senge tugya Soko TV astogo tsemanya butambe twamanyania twikasensemeriye chigaseti twabatebyanga nari ya
Express chigaseti tweke county ya Kisii county ya Nyamira twakumanya boigo ali agendete kwenekiwa kurwasi binyoro bito wekachia bisi abarayimu abachorete nabono gutagature twamanyanga ninki bagasaine gukora ngaibari nane ninki bagendete kwenekia chinga kimune chigo mwanchito murigeria ngokwagera somoro birian soko bwakire tunyare tokusanga tumanyanie nabo gototebanie una butamba gotonyara somtanda Facebook na mego YouTube tunyara tokusanga waigo chinga chito ko inamba yetu studio kwanyara go kubeke kerengeri kyage mambiye watebinga ngagiole kwabokire wachakire litukuri yago nabaigo buna butamba mwanchito murigeria kina kigeta senge wanchira no mogusi kwanyara go kwera na kerengero kyago nabegerio giriago lyanyara likwegwe kana buna butamba litera renda yana ndemo nabigo kwarigana somoro birian soko bwakire tunyare togusanga nayamo Nencho mwanchu murigeria ngoro ku Innocent Onyango mugusi andonse sole semambi abono ngo gukwaninga bwakire kana gokwani bwakire nane ngokwaninga itongo mwocho chirero ni gitariki 19 mutinyi mutangani mwaka w'ikiri 2025 ne mona ndani na mono togotebinga litukeli naliye ikia cha kilo mutinyi mwene nungo na gosukore mabono goikire gitariki 19 ngangore goika omwalioye nane mono mwaka umuyiya bw'ikiri 2025 ne moisa chinde bono kwa igulelio geli aseli tanganya kurwa segeta seni geito gen Soko TV buna Diana gotebyo murubeli go kurwa Soko bwakire nane ngotebinga happy new year onye kwaba na liri tukulitanga ni kwanyara kwa goswaga aiga no tukunyara kwa tugukwane kigusi cinse 24 samatukata nabere ase omwako mugimana na mono mwanchu murigeliga iga no tokwete libaga buno mugusi ito eliyo nyara kwa gukwana go chase tolese mambia bono togotenga boka ilindo nyara kwa gukuyaliga na kunyara kwa gokoranga litukulia uli achire bosio na korange merobeli eliyo begete nyara kwa gikirana ni matengo mwaka na liyo chagete chi resolution tirase bitabu binte binge totagete bikolekana se mambia bono na igongo wate mwanchu murigereri boke litonyara kwa batoko genda asobwango ebe igole cinse mo chirichia gusi tokoteba chi county bere chito Kisii na Nyamira boigo gatoka gole cinse mo chia Migori gatoka gole cinse mo chia Homa Bay Kisumu mwanchu murigereri getaseni kigito niko kigendete gosasalia sense meyo na somo chiyo Nairobi na bagotonyora sense melia signet na namono ne cinse mo chirichita na ino mujyo Nairobi yuto tebanga jiado otoke cinse mo chia Machakos mwanchu murigereri bali cinse mo chia county ya Kiambu gotonyora senchira bwikirano nabo igono nyambali bago ikase cinse mo chia naroko ninyi gwetenga na kurungo chuti torasinini ngo mwanchu murigeria semambi yabona twakwaliga niryo nyaraka bago soime yo murubeli aigana Soko TV nje nguru ku Innocent Onyango Diana ngaki weekend yawe yalenge weekend ya nambia yalenge Innocent na intera manyi yawo ngaki ya nambia yalenge enki ya A70 binge ngwachite kanisa by the way kanisa ya tintete kungainili tuchitira gine omuyoro gwata matukabe decide Baptist Church BBC tida chiete rero bono kwambuliri swali ntale kwaliga ni muratimbanye tikungainili tinchiete na taitonga inireli ya twakisi tinachiete na igwete mubere tulenge buya mono pole rakiri naro cha muchiona no chieto woni ganga kigweto mubere nyasaye no muya tukumwakira ngambia mono eche no naringa turakibati botambe no tura moka babotambe kagara kibati na Jumamosi esimi yalimete kyarara ari kumurigi mubori ngaki kibatimbu yole nganyore go ntebinga rero nilitukuri umutimuko director zaki ne rutalenga umutimuko tibetira usina chite kanisa agency ogo tumetu usina chite kanisa ase kibati na kwego naitabanga ase kibati kwego itaba aba Joshua na chite Jumamosi zakiere yaya mancho murigereri kwa igure register Diana tate ko magiri tukoliti chiri mukolendeli tuko kwa bekiru bosino mo pastor tete biriga byonsingo nyare kana bira masabe kamina yiga konyegelie na ndanya arakabaga utobeka buronge twagenda busi obuno mugusi anamone semambi yabona bugonyara ko tutumira ujumbe yago cha studio namba itegere 0788666663 karata ko teba double igo deji sale 0788666663 einere namba bugonyara ko bago tutumira ujumbe yago ototebi goli chinse mo chire checho musuli bwege susu ototebi gole nakuru mungwano ulio koro kumoga ototebi gole chinse mo chia nyakenyomisia obali bale chinse mo chiri chia Kitengela muswati naro kwa chinse me chia utawala na baga ototebi no bale Colton Oto atotebi gali chinse mo chiri chia Industrialia bande bale chinse mo chiri chia Kiambu mototebi bali muri chinse mo chiri chia Kisii County na bomo ototebi asema mbia bono na sense meli ya Facebook na bagonyara kwa goko bwate live stream tobege torro a senchire wikera
prescription asukunyara kwa bago igwegeta sedi geito asenjirwe nande muna twagotebye se mambia bono tugochakari tukeli asoto kogendera ko kwa shout out tukurangiri ngaboka onyara kwa bago so asemero beli nimatenga kwa akiri chisabu botuko abantu bali kali konyu chipeni kila Diana proven chibruven chibruven bakale goita batebanga dadina umwana mgongo kunya proven proven ye nabonta teko yechungusa ngange minute ekara nara yigure sana na yigure bakona ko yekwana bakale batebanga kilo montagne oraga proven lakini prescription anyway kwana le proven because ne joke bekirabu abantu bakali gukora prescription online kwanze university nere atokiro mwancho muligere ningo tebi ekalegoro ku TikTok bagerije bakwanalize no symptoms cy'uburwire use bintu biri by'uburwire cinga gicindora asa ko banga kai inkike lakini mbali ko ngaine bali abantu bande ngaine bali content ko ngaine li nturi otabo igene kiregento tintage tikiro montage ne kiregenta ko so yo kanda tebe university omondara some binte byabuno koruga online amangana na online yo yichisemi aguna ondaige online bitanga nitigabale asomi kuruga igasegeta sengate Diana yentake bongere tatako tebye kero genda tekurigiri babaso ira sumurubiri mbuyere mutwaro umuntu kurukumurayi murayi atoke cinga kicinde okonyara kabaga kororeka no gotentereke kire bintu byabire bikongu nabo konyora nga kwenyora atambe sana maine burayi mbwarorekanete ingotebi cinga kicisi ni kuraliti kurende kurarigeri bari babukira semambi yabona sensemeye mutandao Mwachito muriere ya kingo swa sensemeria ya Facebook na ina bakotuma ujumbe yago asensemia ya Facebook noto live na Soko TV na begasi namba itu studio butambe togotibe nga namba itigere 078 mara kabiri 6 mara 5 na 39 namba yo moiro na ireka waso mtanda ito Facebook oigo asensemeria WhatsApp ina binero togotumia twanyara togosanga tunyara tokumanyania oigo tinga kinchire chiwika tuabwate simiago no nyemba birekere kimabibunikiga kolende no chegega omwegwa Erikio Kali bateba good morning team en Soko Bwakire good morning to you show Diana Ndemo Diana Morabi Ndemo na Innocent Nyanga as usual. I'm always watching you live from Machakos University Men Soko TV. It's a new day and a week the Lord has enabled us to see. I am thankful to the Lord. Now wasalimia my dad Richard Mose, Ma'am Josephine Mora from Sugubo PAG. Nyacheki ward Bobas wishing them a blessed day and a week ahead. Nayo twali kingia ya masesenia tuatebo mwako yo neki ya masesenia. Wego Christopher Tanya wateba Bwakire bya kuroborangi Kinyambi with my wife Lydia Kirbo abana shera Matiangi Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga pamoja hadi tamati. Have a good day. Josephat Mosoniki Mwama wateba Josephat Mosoniki Mwama Kurwa Limuru Mabroki Rua Kationde Edina Kemto Samuel Mwama Luciana Nyanchama Job Moseti Dixon Kebaso Joseph Ondanya na boigo ndoche ya tulimbakala kiningo somane Joseph Ondanya Moserwegeso na boigo Jason Mogera otebanga baso ime yomoroberio edum sasia match ya nyamache Wilson yoteba kurwa bobasi nyamache nyabiteni kondani team Kyonyo so ime yomoroberio na bagotebanga Jessica Mora en Soko Bwakire kurwa iga pipeline watching live asante sana mbarikiwa Dennis Kukupae kurwa Tasha tuabokire byara kini bono iga ntegerete kurwa Moi Avenue Scratch koba tebi baso ime Soko TV Bwakire neyemo na nene yaito una butambe asante sana Robin Nyambinya oteba kurwa Chararani bokiete bya Joseph Ageta mamanyi Kebasono Nsonga so ime yomorobiri mbuya mono Nyasaye agosesenie asante sana Zeria Kirbo amina and blessings in Jesus name kaitengwitira so morandi ito atebanga Rise and Shine tungie mjengo kurwa ngobo bana baba Irene Kingdom Weekend Soko TV na Innocent na Diana mpaka si toka nyimbo Mwakege Village na wazazi wangu Geri na Mariana na my husband Benny na bana ba Thomas Diga na Macdotak na Brighton na bana ba Mintobonsi na bantu baito baka nyimbo area batu wale mambigia na bigo Javet ageta mumanya oteba Enoch Makori so ime yomorobirio momro minto Javet ageta mumanya na ndote birega iganga Rogers Nyariki bia mona so morobirio na bigo moganiri tukoliya MBC no mogati James Matena oteba kurwa Kitengera Township Kajiado County oteba ime yomorobirio na my wife Abigail our children Emmanuel Matena Abel Ndiege na Gavin Moses, my daddy Bernard Matena,
Mata Joyce Nyabuke na my brother Jefferson Matena Samuel Matena sister Ruth Kemto Christine Angelini otebanga abaiga baswaso mu rubiro Susi Yobesh Duke Dennis Gilbert Mary Phyllis Vanis Phyllis na Megorinet Mokogoti Powerful Mbati Agecha Paul mwabutebigo Moboke na Ndemosoe asomero rubiro David Mogaka wateba good morning baba dogo Nairobi pamoja Fred Moga bwa Kirebya kura St Peters Nyakinyo Mise Secondary Misdi Call Fred Moga Mutui Komo Wilfred Kombo Ratemo Komo kurwa Utiru Javet Ageta Mumanya wateba bwa Kirebya na Yesu Kristo na otole ama kurwa Happy Church Sunika ama nabantu bonsi Banyamira na Kisi County Kibasono nsonga wateba kurwa Lanet na kuru Following Life Rogers Nyerika wateba no kurwa Amsterdam Netherlands na Noari Meyo Morobirio na Kemifiri Sede Nyariki Maya Nyariki Kerwo Pande Elviso Pande Mongina Mocheche Rameki Obuba Nyarumbe Negati Abande abego eno kumakoli yote bano kumakoli kura Musaraba Town Musoribo sote lan soko Bwakire en soko na ya mabu na Butambe good morning Diana na Innocent Krandenisi nkiyo Musoribo sukura na Kuru City Salam Scrap aotebanga Noari me yomorobirio Innocent negati abali na Nyarigi kera ikindi ana some ya eno kumochere gaiga atebanga good morning en soko Nyasayo nganchire na roli ritkoline from Isebane border kuka nilista kutoka colleagues na Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema pia siwe sahau babo minto batisheba kwambo kole byombe mwanyabando seito atwale mambingia na ndenyororo na wegoteba ensoko nigaba iboli babeire ekego chekenene nigo bakoiba chinko chiboko chini aboteba abaibi niga abaibi babeire na abaibi babeire ekego chekenene nigo bakoiba chingoko butukonya tibali gotiga tabia chwara ipo siku watapatikana kora kale asechi nsemo cyabo eno kumuchera kali guchererwa sana iko bakali kuiba anyore baikaibetero ne chisemo cyagusi abande mbaroro konyora nga chinga kichinde bagocha bakolige ntukiliye kurukunga bayiba nande bakore no kuruga nyumba kona kuigo muibya kuibira nandoruga rimo mbayibete seito ande bakanyi bakechaye bakarosi actually barosetie chaye bakonywa ne ngombe nande no twarenge nyumba toliko sekara kini wala asa kino ene ngombe Ram Vincent Nyarango mbiyamo twakore kuruchi seme chalikoni bali mwanyara kwa mokonyora libagana ga soime ase emambia bono eno kumochere engane yuero twayegi kerige kogera telibuye sana munta chake kogera dacha ke ko kale bintu byabande ngoke gutokira chibese chinyinge sana yo chuchu nabo konyara kwa kenyora na ayo nyara kwa gotugi ande tari bese nyinge kero kwirige chuchu kwa kerenda ande tu onye gutagete konyore ngoko yo mundu tugie bimoni na maine kera gwatugire bimoni go sesese montra bago chago tebinge nyesese nkoye ngoko onye ngoko yago sinyiro teto chikwire yabande abantu ngoye gubarenge ngo igetekera bago chenja ni sese ne ngoko sese ne ngoko ni monta go tebinga ngaka moni akuka onchika chikuna konsu kongonya nyumbali okoye ngoko gurendo nye gutagete koire konyetete konyore ngoko aituge bimoni abo nchina agatebiri gotimbuga ti option yende yonse dagatebe sema mbiabono chitiri chitake 14 maiga ichinse 12 gaiga nensoko TV mwancho muligereri nigeta seni ekena mbeya maseliro balitolia gusike ndete gukina asenchira yubikerano na namono togotebi nga swasembiro beli itonyara ko bagokwe ko kyanya chinsa chinde na lyoge ndete na kweruta mulirabu ukwebulinga ngakyoko nyara ko bagokoboka nyora chinguru twagatebiri na indu twabokire isiko gaiga nigarabete abantu nigo bagendete kuligia ekirikebwenerete na biratu kumubiro tibuya na botoga tenya sanya ariko bagagokonya na mona kugweni elio nyare ko bagokogenda busio na konyara ko bagokoranga kwanyare ko bagokonyora chinguru cyo kogenda gosera kero mugusini gagaselire oligia onyara ko bagakwaga chobundi bwaye onyara ko bagagotenegesa kukia nyare to ko bagekorunse na gukini ubwima bwaye bintumbi kali korugoro na Diana atebire bali bakale kogenda ase ebisumu by'abantu babwata chingo kote ancheiri bali bakale kogenda maili y'abantu kwanyara ko bagosibura kocha gotoko ole gotoka bosoku bwakire nandakera bwakire no mateke nyoronke gogwanja kendege konyore ne banga buna abana bakogenda skuru gabantu ngosumana bali babura ningaki utare gonkonya chisiringi chiri bubere nyiriro mwane skuru montoko usansolera kwa lakini onye kobwata ka record kaliko kwanda gosibura ibintu by'abantu kuri mugondo yori bono muchando nororo litoke lyabande litige bagambiga abubutuko bana uko gatera barakonyora bache bakonyore banyakenyoro baraba konyora no manye tamanga nabo nande ndoliko yanchira na rinde yo guito muntu
kolenda okonyora bakwindete na maene nandi kwa bachandire semambia bono igorende twatebire ng'omugusiere n'omuntu ogokora chinguru chia yakulia bagoteba ng'ebigeri biaya banareti chinse chionse ogende baka chinse chiri chinyomo ogusinero ire chisemioro na kunyara ko bagoteba ngansaiga gentongero kia bana kila rusi goro igo mugusi anda osia sole nabo kunyara ko bagokogenda busia semambia bono tugusegeta na gotenge mirobiri yao na bego ikirana mirobiri yagerio begete bosio na bego ikirana kelio tagetege korekana semambia bono mwanchu muligiri nabo gego korekana gekogera ekera obegete nyasaye bosio na ando kanyara ko bagogotwara abantu bali bagosegeta ntutogoteba nabo tugosegetana chinjira chinye chiekerero chiri gutumika gokonya gokora kelio tagete nabo tugukumanyiga iga na ande tuligia basemya ne bantu bugati ubumanyi mosemyo chichaga igo kobekera ebirengereri byaba burunge abana bakogende school asemambia bono mugendete kora bayibuli baino bagendete gwechandira inua asenchira ya keregento na inu mokogende school gali muinyorengo muibuli oyo bale goteba ngabuga togoto suna goto nandekero kwanira chisemi abayibuli barabeire bakoboria amaswali bakoboria amaborio igoro yo komentwa matuko usemba mentwa matuko lenda abana banyale bakonyora chingake bari ba grade 10 banyale bakwira ne school naroche bagoteba nga amba mentura matuka 3 weka Wednesday kolende matuka mentru abantu banyole nchira bakogenda bosio nagotebi ngoburaine gintu kiamana sana mukocha bwe timu ya Senegal gatebetia bagosolika ngeti kolendo mogosoli ule nando mu captain okurunga Sadio Mane akabateitiga segetia kera bari kogosoli kebinano ki African Cup of Nations otukobwe igoro nigo Senegal yanyarte ko bagekoirege kombe kyo onye bagenda batige nani nyasaye bunaromu ya kero mogosoli bwe timu ya Morocco kunga Ibrahim Diaz atugutete penalty kera atugutete nande kwanya nali bari koira nigeti chinga kichinde ndiro goikera kwate banga torwa twa give up bantu barange bintu bya sali kwa moyo na ubire tobogwi na maine asibali bakoligerie keminano ky'umupira ikinege nteke mu kyalenge gyo gosegeta sana toto lingana limwe tara kwa lingana limwe innocent nataite gotebanga no nyerinda matukasuki gumotu abayiboli mbali no nye amatuko nasuki gubako mwako gocha batenyare igona ari gusaba berayi baito nabayigo onde bwensi urocho mwana nari skogali anyarega ko kwakonya naroche bagoteba mbache bachake door to door metu gusaba na bonsi mbache baikirani gwerende baikerwe reno gusaba nga bonsi baikeru na bali batagete kumanyekana chinga kicheino cyo gutaka kumanyekana na chie kigenda mukonya abana bagende school tubasa gutaka kumanyekana se chimbu chimbe niko bwate chibese chiao arocho mtandao mungwana oyo maga kwalitegente kebesana tini kumukwana lieta kolenda bali bakabaso mtandao mbamuroche bintakolete kera bono utagetumanyekane gendo beke chibese chiao tiga kogenda se chinsemo cyo kwego kinago kole bintu biri bitabwenereti kunando bibeka so mtandao gentekebe sana sawa ngagitoyo ko igore ko no manchito muriya butambe tote mangantu bwataringana limwa buri kunyaragia gusegeta na bayigori atosegeta buno musi ringana lya rero gotebanga chitoro chichiro geti no nyambarayi chitoro tichiro geti no nyambarayi tweto se innocent yere chitoro njiro getino nabarayi ose korara nabo chigo korari nande chitoro echi nabo chiko bachinse mo ibere chitoro chyo korara ose chitoro chiri chyo korara bata milele mbako ganye chikunu cyanya sai chia chiri igonde tayo chitoro chiro gete chiche nabo chigo kobugoli chikoire nabo gotoka gwe karasta so mukutana abantu banyoro igole tomo no ligereti wasamerire tigo chigoro kwana kwa rumwana korara macha makendu me karasta pesa ni maga chiesiro waje gwanyoro unirio ichira chichitoro nonyene skuru mucha bari batebanga beka mache besha niyo tutaitikora lakini okonyoranga nande kwaralira macha alikia ali timu ri are gosoma buga kikebe tambagora mache imegwegure ngoika yarege yarara yabwenga macha ali makendo na arare ko bakakoye kakole tugendu ngatarara kwanyora nande urali nonyena maguru kara mache mega ne soko tv mwanchu muligiri na namono togotebinga gendera gotobwa tia sesemu yo mtandao murubili tokurumye soko bwakire ebe na liri tangani gwasoga iga umugusiga konyara kabaga kwigeligwa na namono kwaguribaga okwana na intwe tutaite kwando mutimo komosini tokoira na tokumanyia mayehu nagenda tekokolekana ko ruchinsemo au toska
Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho muri Nensoko TV igeta sengi Nensoko TV ibwatira senge chao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka abati gwanchiro monda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukire Jumatatu bakari tukire Jumapili jeni gongoro ko petuel machini na nyora netrobini ya Nensoko TV oboroso bomugusi Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari nke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bw'essiro ly'obunda bwense kulere tali nchira ndio sura krobulemi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine
kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamura goba wika chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka petrol machin asomoro bere boberemi no botugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi obutindi n'obusombasi amate ninkikere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugimo bwe asamange twakirisinyasa namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo Eye Yensoko TV uboroso bw'umugusi Tumurigeria nandi nentunde ende to koleta samaya to gende to kumanyele gende to gwatika kurwa Chikongo to chakurwa se county ya Kisene county ya Mera asogo chakabene kurwa se county ya Nyamira asegati ya bali mibeke merige chae kurwa se zone ya West Mugrango babo pime chae ya se factory ya Gyanchore peso kirina goteba buna bono tibari go chikogenda mugiro asebatebire buna tibamaiti kibese buna cyabete kigo tumekwa ekyo cyabete chikonirwa amarimo ye factory yo manchito murigeria turatigarega tichinkwana cyabali mu yabeke mariye chae Andate kwirari bageri kwariganya abanyakiro go bonsi besoni yeto ya West Mugirango soni asenye ncho yo cha ukwanira amangana ari ki propaganda kigendera tego etango mogomo nuga kare ituko ya mambi Jumatatu go ni gonta etego tabia bani baitonga ituko ya Jumatatu omogomo oria ore gotangazwa wabokora mogomo itokayo twekeranire n'abarayi bonsi twanyodere nga kibese cyari gwakanu cyemeto omuntu ori ori gwakanu tariki 15 cyo mutinyi 12 muntu ori wekera bona tarabeka kibese kiri ase account igorende niyo nari gosaba bari minga mangana aria agenda atakwene sukurwa esoni yetu abanyamatuta ari namangana yobokora tari boigo naende abantu bari banda atakwene samangana kuri banyamatuta n'abantu babore tyo director bakabukikura bakabore banyakwamiti wekitundu bari bakabu wano nabo babwatesegi batayete gotosariria factory yaito koranje nigo tweta baradina omogomo nore n'abantu bawo cyake omogomo oyo ntoba maeti nigo baprint ya maroba ngabero kata toiga bakabeka kitundu bari ya mosebere abande nigo twete kurutire etyo una mogomo nororo na kine asegira ondia bantu mbana gocha batotebina omogomo oyo tokonyokora iga tokonyotaka tunyire bakasigete ne sababu tokoro omogomo oyo ne koranje abarimi baito nigo tokubatebya tabagende bairane mugondo batore chae mambi tokonye eka bato trebi togome egendo nkoboriga abafanyikazi mbagomete ngese ndu tokogoma gaiga lakini abafanyikazi bari bagende rusa nande ni tokogende tokobakana kibesa ase tundu bali itonto bwati muchande twete kurwa abanyamatuta na mugomo nukari wono mugomo ino kitwari kuboruya no mugomo kogomerwa abantu bakeiro ekogera kuri 2013 kinamba kire kinge kinamba kinyinge kire kuri 2013 mpaka 2025 abandi ngai bagote guchekera togomete twari gotaiba bali mubaito byana benda mugondo tutige siasa totorecha yaito topime tanyore kibesa cyaito ekira tokwanye togenda lekero kibesa ekirache nto kinyore cyonse nge yego sarika gusene kibona barayi
igo nigo togotebia abantu bari batete gosaria factory ase ng'encho babwate factory yabo ya kebiri gonya baisanekire ne factory yaito ya Gianchore batiga into toenderera ne biashara ase factory yaito ya Gianchore bagende factory yabo ya kebiri go tari boigo igo abarimi baito ntaite ko bahakikishira ng'ama Jumatatu chinsa mapema chigari chaito ngosoka chire twakwane ne management ebare tayari n'abakarani ngosoka bare chigari chichaki chiche kobogori chichae iga abantu twensi abarimi togenda mugondo totore chae ngakiende yonsi chibasa chiri chirabe ku account abadirector baito mbatorangerie. Hello chairman. Tokogenda busio moroki wabe grade ge 10 oyu anyorte chi point 50 na mona isano mwancho muligeli konyo sinyiruko genda ase skuru niko bono ale nekilia kogokera maega yoko nyorobo konyi kurwa Sumubungo West Mugirango Steven Mugaka mwancho muligeli moroki go yuaselia the third years nyabaro nigo anyorte liukuli kumurangeli go chia ase skuru nyambali kolinde gwetera obutaka bwarengo bwera singa yabo niganyorte umuchando bwo kogendoro tigango twigoro botyo rubuna Steven Nyarikie mbunda nyorete omwana yogo getekia ndege 10 maega yoko nyorogo siruku Kireto goika se kenyoro kiagesiaga wodi ya Bosamare bunge ya West Mugirango imeanyamira nigo tukumira na no moroki wa Thaddeus Nyabaro uyo nyora chi point 65 korwa ase skuru ya Girigiri Primary ase korende goikabona iga abwate birengerero na kiakogenderia masoma My primary school was Girigiri under the leadership of Mr. Livingstone Momanyi. I got 65 points called Nyakongo, and when we went to the chaplain of Nyambaria Boys, who was the chair of CDF, to support us, we were given school fees of term 1 by Honorable Steve Mogaka. And I want to thank the chairman of Girigiri Primary School, Mr. Caleb, for supporting us. 65 out of 72. Oyetete akarange unyakongo. Akarange unyakongo. Umwalimu wa diaka kwa Krisimina no chibesa. Tabwenda kurangeri wa bwete ko ende national school. Lakini bwana no nyakongo abesenchi. Ono nwari ono ngajanga ngakira Pastor Kimol iwe chaplain Nyambari school gaimukia aba umuri no mwari we school ganda bakoigo nchina yo kumuburi anko nyekera nabwate no mwesimu wako anda baramo mwesimu boyi anko nyenga kimwano yako ende school lakini natuke mwana ulia soke bintu bya yego mwalimu wetakabwata kamasoke iriru bya Nyambari ya school kurwabu nande akara mwesimi wa akeru simi agatabu mwana yuwa wa admission na kare school wabo nanda gambura misingo konyare etangen nabona la tabuna esidi na wonta tuko nyuhuria ya no bwana senate tuwa terane umwana ya some kena ero chokotokonya ma Gayo korangeriwa hase skuru ya Nyakongo Boys nigo moroki woyo iga atabwati njira ya megana motu hase yairete kuimoka gwika kwenda hase skuru ya Nyambaria Boys eryo kumorigia umoja prain buororo asamarieta Kimori Henry oyobo igo ore umutenelio CDF hase bunge ya West Mugirango kumosaba obokonyi wetera monya kirogo bwe skuru ya eyo boroso Karebu Ouro ase anyorete obokonyi bogoso ase skuru ya Nyambaria asaraji gosomiwa no mojumbo West Mugirango Moske Steven Mogaka ase etamwe ntangani nani chaplain ya Nyambari erinda agatokone kiti tukanyora mheshimiwa Steve Mogaka agatosira ombia mona soko tosira na tosira omwana agasoa skuru ngoire neringambia mona asomo chairman CDF Kimori no muchairman Karibu Nonyenigo moroki woyega kiragendrete gochengera obokonyi bw'omujumbo West Mugirango Steven Mogaka nigo baesokirie mune family na kuboringa abasamaria baya bari no wanjo kuya banyara ko babakomosira yo kwenekina ngwa kanare school fees ye myaka yonsi eri arabera se senior secondary
ase umuntu uratake gubwata omoyo omuya gugokonya agotuma ase namba ya 011 37 49 647 edina ugake so nabo ngubasaba egero nabarangire gisiaga toje kubwata na sauri umwana uri onyolete 65 out of 72 natakeri support tiganye tobwaterane omwana wajaga kure school kyana tu first time yo ekionekero kyobokonyi munakene kiwene familia iga sabanyara ko bagosabanga onde obwate ogosira kondo wensi anyara gosira eri omoro kiwoye iga anyara gwikirania ndoto yaye yokobo umunyagitari na igo baino baigo bakira omujumbo West Mugrango moske wa Steven Mugaka asoko mosoye skuru ya Nyambaria kurwa sensemo ya gesiaga yogotoke wodi ya Bosamore bunge ya West Mugrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV lidera nyarike Steven Oigo manchito murigeria tutigarita soroboti rwaboro kiwani go moro kiugiredi komia samarieta Isaac Yugi korobo murite wodi ya Bogichore mebunge ya West Mugirango kurase county yo nera sabiro bokonyi kwe school fees nera nyarika wikarana ase skuru ya menyinya manchito murigeria turatere gati yechinkwana chiamate yae Isaac Makojo Yugi aigo libane tata kuru kwa chae Yugi mama kuru kwa Cecilia nene tojuka nche nkaga igana moruche na gotorika no nyomba moruche bunere no gusoma imekuwa na abiri no muchando mono kiko nyora no nchibes chama temu no nchibes chi skuru ko nyone gas abe budbane e kondo ba ko na ndiste gima tu kons no nenchara tu kurara dinjencha na ndindira botogocha Toyira na uche school tutagiye kigenda abayibuli bane mbali kwenyara kiba akora mbali kwa tikende ndi na akora matera ndangiri menya nimbwati mojo bayibuli mbabwati besa mbabwati kende barangire bakabona ira sondeka konye aba governor Mosinyaribo aba Jerusha Mumanyi Steven Mugaka, George Morarabuga, Harama, mongonye wagende school ina nche familia yana. Nimepitia mingi, naona kuragera nye shida. Naona ngali siko timbati njende yonsinda makonyi gaki. Aso gwanta ko ino munyare ko nyagaki mwana na nyare ko gende school wanyare ko soma. Akina abasabire nande ni gondwarete gaki mondolera mabira gaki monkonyi. Abantu baminto gaki mwezi abarayi baminto mo wasa kontiga gaki mbwato ko mwana ne sikare gaki monkonya so gwanta ko ino gaki na basoroire. Mo wasa kontiga gaki ase minto siya ikaisi ko yese dai me yese gaki mbwato ko gaki. Aki abarayi nkonye montiga gaki. Abantu baise yosigaki nkonye mwana narusika gende sukuru elinda some gaki tinkonyara nchebweka gaki ande ni bondu wale tamone none gaki monkonya so gwanja koino na basoroire ase sukuru gotakobo na temire mononko ento ya gara na koromo kimano ngoliere linka kende nkeyo nanche na ligere jabo na biko na soma na tema sinkonyara na bwati 0.60 na temire abali na bagon support banga counseling by fan kulige me anara na kikona ko gara na mento mukini promise nitaendelea hivyo kwa wale ambao mngependa kunisaidia namba ya simu ni 0705 01 0841 nirudia tena 0705 010841 ningeomba tu mnisaidie. Inaleta Sinsiria ya Njamanya mengi. Mwacho muligeli togotigana na ya mateyo gosaba bokonyi bu mwana wa bakogenda ase skuru ya menyenya nigobona togoso ase ensemende ase ya mateyo mwana boda ase lita Cornelius Makoli Onchali kuruchinse mochiali ya liga ime location ya Keumbi ime yanyali bali chache egotoka ase county ya Kisii banyari kwa babago esokya no gosaba oboene kumanyanga ngikirite umwancho bogo itwa ase nseme ya moyo mubogani asalenge
atogete kubwatekana na barabu bagateba nigeko kekorwe gekorigererwa nakorekana nga nigabetetwe bioge asenseme yumoncho murigeli tigango tonyororo botirwo asenchira yubikirano tinda kichimna bonega tata mwana ominto goitwa abantu baminte kitoko batebi abagambi simbarati chanda kaki moto bwate situenzipi kaki tonyore kena kyo mwana ominto unaitetu na kaki no mwana kuirige mna bono iga otikira mama ominto gatigoro otikira tato ominto gatigoro kaki moto obo maene wo mwana ominto munagokwa kaki moto bwate si abantu baminto ba poda mwazipi kaki mwemo karre igoro akena kero kana kyo mwana oyo atache gimonto atarwani onde omwana amunarega nande mwenyole tabantu baminto ngakiri abwate turugorogali litaro rugorogali bakamurusi cyanga cyosipi mwana oli agatigara bosa akabekeruga cyanga igoti bakabugo kure kumbe kenyikeri nkarora bakaboniga ake abantu baminto tubwaterane tora kisabe kiya yamagana atabasa koroka nagake mwana oli ominto no mwana omakasano mwana okoiriga libwono orachi gotokonya gochimega mena baiboli abakolera iga gake abantu baminto mwesi mbotokonya omwana ogwendi pikipiki ya otabwa tabu no omwana okorusia okoira abana abantu bane school endo oyo waira abana abanatebi negasi mona akora sana bere iko mwezi ono kuna tu atebi kuna mo atebire era abwatugwe mena wasachi twiturugari ane meyiwe tabitire nakyo montara abitwe meyo temanya kana ninki mwabore na bagambi bareka ababwate bamanye bakabona murama ingi kiabete temanya gotengo utuko no mwana nakorete okuro sana mwate gwegabire yo waminto okukwa yo konge okukwa beire omuntu agokwa otari komanya na kiagokwa serikali gebwatie mana kimono yakorete ki akwende o mwana na banyana batebira abaswati bamwa bamaina umuromi ndakwete njirigana yana ono rakutira abayiboli konyokorageria bakoragerega bosore ngoje kubara otari ndaya konsa gente kyo enche nakumirisa Mwanjito murigeria togotibana no bobotiro nigo toikase county ya Vihiga somo gavana bwe county yo Otichiro Wilba ne kiriebuna hereni ga gutikarase kyama kya ODM abego nachikubwatira no muraibense ya Kenya wiko mwaka bwechirubere merongebere na isano ibere satebirebuna nachikubwatirana iri kwenekebuna nsi ya Kenya guchere gusuka mutwe ODM basi mimi gavana wa Vihiga County nimekuja hapa kudhibitisha kwamba sisi tuko ndani ya ODM na sisi kama governors wa hii jimbo la Western, magavana watatu zote ni magavana wa ODM, na tumesema kwamba tutalinda chama, tuta strengthen chama on the ground. Ya pili, sisi tumekubaliana kwamba party leader wetu tunamuunga mkono na yale ambayo lipitishwa Kilifi tunaiunga mkono. Pia tunaunga broad based government. Tunataka tuwe ndani ya broad based mpaka wakati wa 2027. Na hapo baadaye ndio tutajiamulia. Mwisho, watu wa Western tunataka tuwe kwa hiyo kamati ambayo itahusika na majadiliano na vyama vingine hasa UDA. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya ODM, sisi tuko ndani ya broad based government.
Tugotigara no mugabano yuwe county ya Viga Otijilo Muskoti Chilo nigo tokogenda businda ku tigara sesemo ya siasa ya ODM asomo ske Junet Mohamed uyoro mubunge usina East nera nyaraka bagoteba chinga kichekire bakogenda busio batalichiko bagotegerera chinkwana chiabali bakwamerelia eliogi yogokora chinkwana ne serikali nene nigaya kwaneta ya selitukulie igoro ase chinsemo chiria chia busia mwancho muligirili Kakamega kwa sababu kwabera chinsemo chia Kakamega ekero muraiwe kiama kia ODM omoske Oburu Odinga igetase chinsemo icho tigatonyara kwa batokuigwa chingwana chia Junet Mohamed. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na pia tutaungana na mtu yoyote ako na muungano ya nani? Kama wewe unataka kufanya mazungumzo na Wamunyoro, wewe fanya mazungumzo yako. Sisi pia tuachiwe tufanye na watu ya broad base wako hapa. Sisi pia tufanye na watu ya broad base. Governor Lusaka iko hapa. Lakini mimi nakuhakikishia ya kwamba the last person who will be called opposition leader ndani ya ODM ilikuwa baba yangu, baba Raila Amolo Odinga. Wengine yote wataform serikali sasa. Tumerefuka na mjinga ikirefuka mwerevu wako wapi? Mjinga ikirefuka mwerevu iko wapi? Wamezoea kufungia ODM nje. Sisi ndio watu ya kupigana na watu. Sisi ndio kutetea watu. Sisi ndio watu ya maandamano. Sisi ndio watu ya kuongoa reli. Sisi ndio watu ya kufanya sijui nini. Safari hii tumerefuka, tuko kwa meza. Tuko kwa meza. Na watu banduki. Na watu. Lakini tutafanya mazungumzo kama UDA na ODM. Na tutahakikisha ya kwamba ODM itapata haki yake. Na tutahakikisha ya kwamba eneo zote za ODM, ikiwa Western moja yao, watapata haki yao kupitia chama cha OD. Kwa hayo machache, mimi nimekuwa mzee kidogo sasa, nimewacha kutusi watu. Lakini nimeona juzi kuna wengine wanatusi, mimi nataka kurudi kwa kiwanja. Lakini niwaachie hapo kwa leo kwa sababu kuna wazee wamekaa mbele yangu. Niwache tu nifanye kwa heshima. Manjito murigeria tugotigana na roboti ra Junet Mohamed nigo mawaziri w'ikiganche serikali hakorege ikaro gyabene asensemo ya Eldoret irikumurikira cinjira au serikali yabekire rigo kina uchumi yensi ya Kenya nigamurikira igoro yo gukora ibintu au sabante nyene ose privatization nonyana bo nigaine kiabune serikali tebene tukorusie bango asoboncholia cinga kya kwete kagukwana n'abananchi asinsemo cyo cyo Eldoret. To urge for your concerted effort to enable us build a Kenya where opportunities are accessible to all, where youth are empowered to lead, and where our collective aspirations become reality. Together, we can forge a prosperous, inclusive, and resilient nation. On privatization, I have this to say. Privatization is often part of a broader process of structural reform. Privatization transactions are complex and require careful consideration of a number of issues. Well-designed and implemented privatization policies are essential to ensure credibility of reforms, to help governments achieve their objectives, and to create efficient and competitive markets for goods and services. Privatization of state-owned enterprises ushers in the private sector to participate in commercial activities that government-owned enterprises are taking. This is necessary because the private sector carries out commercial activities more efficiently than public sector, especially in competitive industry. Finally, the segment that should not even be taxed is trade. Trade should never be taxed. So we should try as much as possible to reduce taxes on trade. Let people do business, make their money, and expand those businesses. You know, when you have more money, you expand business and you create jobs for our economy. Our economy, the Kenyan economy, is at a critical turning point. And to sustain the economic achievements that have been realized thus far, both from macro and fiscal perspectives, like lower inflation, lower interest rates, currency stabilization, GDP growth, we must turn to innovative financing mechanisms to fund our infrastructure and public service projects. As the financial needs of the government continue to outpace our available public resources,
private sector participation has become a critical tool in addressing infrastructure gaps, enhancing service delivery, and promoting sustainable development. Waziri uyu wekegancha yense ya Kenya Muskembadi nande nigaire telibaga asenseme yugo kwanera igoro yekiama gia ODM asagote abachinga kichikiri kya mekogenda gutingigwa na boigo moncho muligiriri koranga Kenya ko bagego peko kubwatera nokuya elio banyaraka bakorega sine serikali yenene. In this congregation tuko na watu wa chama changu, my party remains ODM. And by the way, I love what we UDA. Lakini my party is not UDA. My party is ODM. And just listen to me. We are working together with UDA, but we are in ODM. And my party leader is Dr. Oburu Odinga. And I want to tell those who are in ODM, what has made ODM what it is today is the respect that we have given the party leadership of ODM. There is no single individual in this world who has no weaknesses. Even our departed hero had his weaknesses. Those of us who lived or worked closely with him know. But anybody has a weakness. Our role as a party is to fortify and strengthen our new party leader, who is our symbol of unity. But again, let me tell you what we're ODM. Our only route to leading this country as a party is through working with William Samoei Ruto. We have no any other choice. And by the way, if you are out here and you are speaking another language, you go to Nyanza. The people of Nyanza have already decided. They are giving Ruto a second term. And once tukimalizia hiyo yake, tukimalizana na Ruto, in 2032, hata sisi tuko tayari kuongoza hii nchi. Kwa hivyo, mimi ninataka kuwasihi watu wa UDA, wakati ikifika, 5 years is not a long time. 6 years is not a long time. Tutawapea, we will give you second term. We will give Ruto second term, not just because he's Ruto, but because of what we have seen he has done. And how... Ancho muligiriri waziri uyu wekiama atigate wekiganche ya serikali waigo kwanire kiama kia ODM naroche bachinchiri Diana kwanya bagoteba nga tunalinda ground kwanya bateba tuko tayari wana bateba tunalinda ground na namono ntwaroche asechinkwana chiagenda asechinsemo ao uraiwe kiama gia ODM bono nigobekire maiso na namono litukuligoro umwana unyagusira Raila Odinga aselieta Winnie Odinga nere nigesogetia sechinsemo chia Kamkunji ime yesemo ye bunge ya Kibra na namono maiga yogo kora egosasi mase kanisa yamo ya ACK ya senseme yonera kanyara kabaga gukwanera nga ondete yogo chikobaga go seli gukurwa sekiama kia ODM na nigo babekira maiso koranga ekiamekyo kunyara ko bakirege gwanchira na kirumunta selio giriaye Winnie Odinga nigarore kanete ko batogia agoseko borwa amakwania yomo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna na boigo mubunge bw'Embakasi East ya Selieta Babu Owino. Leo nimekuja kuchoma Mwancho muligiriri asubwenge tuyeti konyore ni yoso wikira kinyo yu Winnie Odinga lengase chinse mecho chia Kamkunji imensemo ye bunge ya Kibra mo bunge mugabana bwe county ya Kisii muske Paul Simbarati nere seli tukulie goro ni ganyore telibaga na gukwana na Oburu Odinga samotebetie nyumba ya ino ya Oginga Odinga yebeka somuamo elimunyara kwa mokoranga mwanyara kwa mugotora go chibusio na anamono egento kiarole kanete nkagerete ne chinkwana chiri chia sogete Diana gorwa se Winnie Odinga oyote betenga
mbaliko chikoba bakogosereriwa na ndatebete nga bantu bande mbali bakali gukwana nga Raila Odinga nabatebetie bintu gite ibintu birira ira kwanete maiso marore na ibakubwati go mwancho muligereri tete toreigwe nkwana yo mugabana bwe county ya Kisii Mosque Paul Simbarati nerenga kia kwanta se chinseme chichi ya Kakamega. Baba Oburu, tafadhali kiti hiki cha upati leader umeshikilia. Nataka tukuulize wewe kama mwana mtoto wa Jaramogi, Raila alikuwa ni mtoto wa Jaramogi, tafadhali chama hiki kwa sababu kiko mikononi mwako, nyumba yenu ya Jaramogi hakikisha mmesimama, kusikue na muwanyiko wote wakati wote, kwa sababu chama hiki sio chama cha Jaramogi Oginga Odinga family, sio ya Wajaluo, sio ya Waluya, sio wa Kisii. Vile Mheshimiwa Ahmed amesema ni Kenya mzima. Na boroche Diana chingwane chichia barai gagerete konyora tunande chinga gitoigwe nkwana ya Winnie Odinga sare gateba ngatali chikoba gako gosererigwa na nemono baringi no mwana omwabukurukunga junior Raila Junior uise kuligereria baringi n'abarayi abandi batamba manyase hekieni barabageni completely a new outfit igona nde na barabwekira barorekanete gento kende narigereti konyengo tumika bari platform iguru kwa Azimio TV kuruteye mase ya mona barumbache tene yabo na ndese kilikiaro rekanire yabona kigorwa litango liriginde asekilikiaro rekanire oise kuligereri Diana buna bachakire nigo bakororekana bachakire kuligenchira baguchikoba bakororekana nganko igwegwa balesekia meki batete ngene DC yo kerego chicha nigo bacha kogendororo NDC yuntoje toligerelinga ngakio kwa bachigo ikachinsa iberese mambia bono tuchikoba togotwara Mosnyasani nabo igo Hassan Nyang'au bachikoba bagotobekera mangana USA kirenga toligerelinga ni coalition chiarosi go sen chitararosi kurwa sense moya Mount Kenya na aramangana na Karoro Makong mubunge na rogurunga Kombori nere agotebe kirugukiane mesa yana na irete bintu byane na ireta COBC ya DCP inchengende kubyoyi nero nganyire kurworo igo siasa nige bwata mangese mambya bono mwancho muligereri chetiri chitakemera 5 na 3 maega yechinse 12 bono mambya chitigalite ibere chibese ya moya bono mambya togote bingonye turasoka chaka ko bagukuyariga niyo soko gende kibarua kiawo ogenda ali asochi ko bagukura konyoranga kwanyara ko bagukwagacha biri bibwenere trenda semabye yabono gaiga togote bine soko TV murubeli ne soko bwakire na ninchenkuru kwa Innocent Onyango Nancho mwanchito murigere ngoro kwa Diana Ndemo to kwaligana nanda sensemo yechiga seti tunyara to kumanyalia arasiga seti Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena ishiko ya gusi nagusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na igore twe unango tebiwa tona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya tasta ngachaka ngotifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV Uboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha,
ufahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@j&java.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichiburi yawo. Nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorose bintu tokonya. Ninchubwe nyoregi spare part chie chinguru. Sugusya Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru. Ichio chigutumeka asichikanisa nemega au. Tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebe. Tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru amenaye. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguri emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. boigo ngabugo tutarira service ite gutoka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburoso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV uburoso bw'omugusi.
Wancho muligereri chetire chitaikaisano maiga echinsaya chikuru kungenseya moya bono mambia na namono togoso asense mwe chigazeti litobe tokumanya yagendete gokorekana kuruwase chigazeti au sokoboko kwanego mbwate gazeti ya The Standard ase mambia bono Diana nabwate gazeti yaye na namono akonyara kabande gawate gazeti ya Diana neruye Manchito muligeria kira itukonda itumaninga mbwate gazeti kwa The Daily Nation itukolinda iga nitengure Innocent ya lakini itukolia rero mbwate gazeti ya The Daily Nation ngitinga na bakora no eno mugano monene gagu no gukwanira ngaitoma chikubikana kego ni gazeti ya Innocent Wancho muligereri tutete tuligereri chigazeti chinene ngichiko kwana semambi yabone litonyara kwa batokoira na tuligereri chitubwata samaboko na niegenete mo director itochibekira sembeo se screen yago buno chiro cyo mwancho muligereri semambi yabono tuligereri ngatorenga ngikegendete kurwa ase chinse binyoro byeitona namono ngikilikerendeta sorogongo semambi yabono litonyara kwa batokoranga ningikilikeroro togochaka ne gazeti ya The Daily Nation asibakale bateba it is Odinga versus Oginga nigego abwesebi chababegete omwana Oraila Omolo Odinga nyagosira okurugwa Winnie Odinga nabo igonindo cha asebichende ngarora omuske Dr. Oburu Odinga nigo batabanga bono nigere gati ya Odinga no Oginga igona bogonyara ko bagwesomera se gazeti ya The Daily Nation na komanyanga ngikeli bago kwanera se gazeti ya The Standard batabanga ODM rift explodes bagale go kwananga bono nigo mwanchu muligereri sesemo ya ODM ya tekanire gati na ligo kokorolekana gabu nindoche na barabugasi babegete bicha ya Dr. Oburu Odinga nabo igo Winnie Odinga se gazeti ya Taifa Leo na ndebo igo mwanchu muligereri ne ya Mateyu ya Ogingo Odinga nerebekira se gazeti indoje Winnie Odinga nabo igo nindoche omoske Dr. Oburu Odinga sipakale gotabanga ni tofauti kali mwanchu muligeto kogenda asensemo ya the gazeti ya The Standard about Kenyans turn to digital loans and the Shylocks to survive tough economy batabanga ba Kenya nigo bachire bona sense million mtandao kuligia makabeso nabo igo kogenda asibali bakunyara ko bakabesa bakurubwa Shylock ya sumunta ko iroti gegento nigo bone koro kyanga aba Kenya ninki bagendete gweterekera uchumi ya berenko nabo igo nabo kunyara ko bakokora ase gazeti yubo igo nabo batabanga Oburu versus Winnie Odinga bagata battle of ODM soul intense fight so waleta banga bono obo moyo bwekya magi ODM na namono ngunyara ko baga koirekya magi ODM nigo bono yarorekanire sege yo kunyara ko baga kobeya ase gazeti ya The People Daily ngo kwa nabalenga race against the time Ruto push to lock in power mwancho muri batabanga nigo bono murayiwe sagenda te komnyoka nebiro elianyara ko baga koranga nyara ko baga konyora okubuwa ngoso wenyamasi bukunyara ko baga kogendelia oburayibwa ya gazeti ya Mwananchi kurwa sense ya Tanzania bagoteba ACT wazalendo ngoma zito igo mwancho muligeli bakale gukwanira asenseme yo ngaki NC ya Tanzania bakale goteba ekyombege kurunga ACT wazalendo kwamba korekananga bono nigo banyare ko bago chaka kurindima kosekubugia kono yaba sense ya Tanzania na ande anamono basadanga waziri azua mjadala mtiani kada ya afya mwancho muligeli na bagale kwa na seseme ya Tanzania waziri yo monero nyare ko bagakoleta enkwana iyo kale ko bagakoligereli igoro yo bachendu wense yo mwancho muligeli nabo kogenda bwesomere gazeti ya The Business Daily kale ko teba Nairobi Security Exchange bond trades hit record of 2.7 trillion on investors surge mwancho muligeli bagale tebanga obokoli oboncholelia ase bono ase million Nairobi Security Exchange ni teba nigo yanyara ko bagego kina na namona asibakale bateba ngabono bali bakonyara ko beka chibes cyabo nigo banyara ko bakobeka go ikekerengo gici trillion ibere ni gutaisana ibere na kili bateba nga bali bakonyara ko bago so ase obo kobeka chibes ase meyo nigo bono banyara ko bago kina nekerongo kyabya chiregoro gazeti ya Daily Monitor kurwa sense ya Uganda ngo kwanere ngabono ni chire chinya maiga yumurayi bono yoro mochore muske Yoweri Kaguta Museveni koira na asetundende buno murayibwense Yoweri Kaguta Museveni nigabwe tobo choli obuna koraligwa ne kyombekiliya tenne tobo choli ya sense ya Buganda asebona chikobaga kora abaganda nande asegeka kemya ketano mwancho mulili nabokunyara kobago wesomera chigazeti chonsi chiri chinene na nchake ne gazeti mbwata soko boko kwane sibakale batabanga
bono nigo yarorekanire ekiama gya ODM gyatwariro gwateneneka asipakali bateba nigo bakurwanda chinguru mwancho murigeri gosoborai ase Wino Odinga nyaraka bagwe soki na goteba ngabono nigasoire ase ekiama gya ODM na guchaka gukwanira ase kirigotebekana nga ningi kelikeire SNCM yo yekiame kyo konyaraka bagekorekana gutwara omwatekano nigo bagateba nigo igora arorekanete gutwara ababwatania bangi gosemeganda y'abantu bayikiranitaro na kumuinyolinga ningi keli itatu mwabakabere gakora SNCM yo mubungu yo ora SNCM ya IEL gose SNCM ye bungeli ya Afrika ya mocha nigo anyartukabaga kurwe koko gochia sabarai bali ase ekiame kyo asagateba ngabakareko babakora ibirengerero bitaranyara kwa bigwancherenwa na bali bakurukunga ba national delegate na nigateba ngambaranyara kwa bago ikaransa eli banyara kwa bako igwana buna ba delegate ngakikiame gechiko bagekogenda bosio nabo igo mwancho murigerero o enkwana yaye bagoteba nigo bono yanyara kwa bagekogenda mamincha na kelia sensemelia ekoragwa no murayi bwekiame kyo burudinga yanyara kwa bagekoba gegotwara nigo bono yanyara kwa bagekurukia kili bagoteba ngibibaye bibenene asekiame kyo ODM ekera umurayi bwense agendete kwa bagakoranga kya chikobaga utwara chingwana cyo kwigwana nekiame kigya ODM bono igo mwancho murigerero nigo chinkwana chia kwanete kurwa sensemo ya Kibira goika sensemo ya Kakamega na asumura yibwe kiame kyo burudinga renge cyanyara ko bachikoleta kiliye kororekana gotebekana no mwatekano nabo igo nige kwamba kororekana nga enseme yo nige bwate ogwatananeka nabo igo ase abarayi bande beso kirina gosabanga chinseme chibere chinyara ko bachigutwara chinkwana cyo koranga banyara ko bagocha sobwamo peji ya kabiri ne ya gatatu nige bwatamanga na ingo ya bwatinda na mono nyara ko bagoko ya ligerelia nabo igo nkwana ya Wino Odinga ngo nyarande ko bango ya ligiye nyebe kasembe gwetera som producer ito oyigunga ningi kelia kwane teli tukolie goro keirire chigazeti chionsi watebanga amegonga vichwa vya habari watebanga mwana bwengiti no mwana bwengiti Machito murigeria se gazeti ya The Daily Nation nero nigebwate omugano yoyo Minto Innocent asomire watebanga It's Odinga versus Oginga umwana ye Raila Amolo Odinga nawe gobono anko yaye Oginga Odinga ase gukwanira nga namatuka make kurwa muskerela Amolo Odinga asiri obugima bwaye nabono nigo abari kurase kyama kya ODM wataratwaro kwigona bakubolia nga ningo orarukurwa se kyama kya ODM nabigo Oginga Odinga usoburo Odinga bibono romuraibe kyama kya ODM kagotebanga onde bwensi orosire kobera se kyama kyo anyarika gusoka isko enyorera sakobera Machito murigerio mugano yo no romani na gazeti ya Daily Nation nandi rigora se page ya 4 ne page ya 5 asengo kuira tunyare tugusanga aiganige gukwanira igoro yo mwana wa Raila Amolo Odinga yo nyagusira Wino Odinga hoyo nyate gakumera nabamibichi nsemo cha Kibra aigaso mucho Nairobi na nigo abeteka gukwanira igoro ye kyame kya ODM asabetega kugikeria egati yabaraikurwa se kyame kyo bagokwana chinkwana cyabo bagoteba uno muskerela Amolo Odinga abetega gukwana na barabuchinkwana abetega kubatigera nigatebirenga okunogo taro kya maskani ucyase nyagusira Raila Amolo Odinga Machito murigeri gati chinkwana kiriya tebete noko serwa gwe katika yabarai kurwa se kyame kyo egati yabara yabare omo bunge o Embakazi East Babu Wino nabayigo Edwin Sifuna asatebirebuna erena chikubwatira nabarabu nandonte yoranyari kubasere kurwase kyamekyo andiga gote basegazeti yenga aba mtuni gotwalenge chipasencha na baba nero lenge driver nero morundia mtuni gotwalenge galime nabono niga abantu bagotimokia bune bichancha base kyameki kya ODM lakini otebirenga tarigo chego kwa moyo na nyare ko rigereria mamuchali yao korona kuyakwanira nabegasa liri abamenyi b'ekinsemo kiriya kya Kibra kwene kyabunanko babwate sibale na kwene kyabune kyame kya ODM tikeriko kya kunyara kegosira Machito murigeria tutaraina na aso Minto Innocent ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 ukwanira rigoro yo murayi yo mukonyi bo murayi bwenso mukoro ose omurayi bw'ekyama gya DCP Rigathi Gachagua sabetega wikirana ase kinsemo kiriya kya Mombasa asago kwanira igoro ye kyama kyae na kuboli abamenyi b'ekinseme icyo kumubwatisya na kwene kyabuna ekyame kya DCP kunyara kere kyegosuka mutwe nabo igasatebirebuna kara irobora nabege kyame kikaranya robuguye kati ebintu byaranyare kagokora no kwene kyabuna maryogo ngo sirigwari meyense maryogo yogo tindia
nabaigo kurigereria abuna abakenya bamenyete na kwenekia abuna abakenya bonsi komenya bare asinchirengia asatebire boigo na komochia egatia bare bagote babuna omokonyoye oyore Malala nigo atagite koira na somora ibense satebire nga Malala nigarwarete na nigo agochwa koira na semermo litukoliarero mali na litukoliarero mwanjito murigeria koira na remermo banyare bagokonyana na kwenekia abuna ekiama kirigia DCP bonyara kirike gusika mutwe negati yari ukwanira na ndagotebanga ase abarayi bari banyarite bakorwa ase ekiama gia DCP na manyete kolenene chinga kiabaite banyare bakwira na asibya mabiri batagete ose ekiama kia UDA andotebirenga ase ekiama kia UDA no baganiri ko bamwanchito murgiria nabagwesomera sobagale mugano yobo Winnie Odinga ase gazeti ya The Daily Nation page ya 4 wiki page ya 5 nabaigo omugano yogashagwa nabagwesomera ase page ya 5 onyare gukumanye gati yari abeteka gukwanira mwancho murigereri tagete toigwe chinkwana chia muswati Winnie Odinga gekoera togoteba ngatiga tutige kulikira amate ikaramu keroro gekogera no arega igana kwane to mwancho murigereri asa konyara kaba akokwana asabangana yu asa kwanete anamono mo director nena bakonyara ko bagakuligerelia na koranga inkyo muswati yo kwaneta seli tuko lia igoro sibate banga bondi kya magio DM nigo bono kyatigaire kyekorolekana nga kiro muntu gatagete ko musensemo yaye nigo mo tutukanu bwarolekana ta sensemo ya Kakamega ekero yo kabero mugabana na ndoro mu waziri ase serikali yomuske Dr. William Ruto Wycliffe Mpesa oparanyanera twalete nsemo yaye yababwatani balianyara tukabaga gutwara gusaba delegate nabo igo ensemende nigo yariko bagekora wano mugabana bwe county ya Kakamega Fernandez Baraza asekeli kyarolekanete kwa kinga chinsemo ibere nigo kirase kyamagio diamu asensemo ya Kakamega taliaro yuko mwancho muligirira bogonyara kabago kuligiringa ngaki Winnie Odinga nera togete asensemo ya Kibra asanya tukabagago tebanga bali bakora ikyamagia odiembono iga nigo bakorekana kugurwa kubaruka chisela uti mwancho muligirira omuswati uyu niganya tukabagago twara chinkwana asensemo ya Kamkunji asanya tukabaga konyora abantu bakurunga babwatania bange kurwa Raila Odinga nyara kabaga ko muraibwe kyamekine myaka 20 yabere nabono iga nigo ekororekana abegetenere liso asuburaibwe kyamagia ODM na kiliyo mwancho muligili kyabete korekana senseme yuntagete toranyora kiliye kurukunga chinkwana chia omuswati uyu kera kwane teigoro. Tunasema hivi, hawa Sifuna ako ndani ya cha, Sifuna kwa ndani ya cha, Orengo kwa ndani ya cha, Orengo kwa ndani ya cha, Babu kwa ndani ya cha, Babu kwa ndani ya cha. ODM! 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 Hakuna mtu atatolewa kwenye hii chama. Hakuna siku baba aliwahi let anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Hii chama ni ya wananchi. Tukitoka wananchi wanaenda. Leo naleta the greetings kutoka mandugu zangu Babu Owino. Na katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna. Uko pamoja, msijali. Tutakuja hapa na wao hivi karibuni. Mheshimiwa Babu Owino ameniambia niwasalimie. DJ. Wacho muligereri ayuali kirase gazeti ya The Daily Nation Standard na rayo na gonyar ko batolito kuligereri omwancho muligereri togotebinga ningi kelia kyabetege gukwano na bali balinga sensema ya Kakamega ntwakobekera karo mugabana bwe county ya Kisii ekera likurwa basemi go chia somura ibwe kyamekyo Oburu Odinga akomotebinga umanyete ya Mateyo Oginga Odinga muikaransense muigwane kiamangeli keino kiamangeli kegesa kukiabagere
kiama nigo kire kia bantu bonsi go Mwancho Murigiri nabo kunyara kwa bago gwesomera gabu na kunyara kwa bago koranga ngaki egendre tetagete twirane tosase page ya gatano gukwanirere ngabono n'intunde ya gatano kabere omoske Museveni yanyara kwa bago konyora sense ya Buganda Yoweri Kaguta Museveni w'imyaka 53 no yomoni ganya kwa bago urarigwa kwa omubwi asokonyora chikura 50 nebere neyemo se emia na niganya kwa gakonyora obubwi obwo kubwatekana n'umunyakirogo bwe kyombekeli ketenete chikura chense ya Buganda okurunga Simon Mbaya baba Kima niganya tukaba ko murairelia Yoweri Museveni kwa bomubwi na anamono chikura chia kale kanete taliki 15 Mwancho Murigiri nigo litangaze lilio ko murali Museveni lyakolekana litukolia Jumamosi asanyara kwa bagakoira oburayobu egati yabiri byanya tukaba bikoligero ligwa sobo choli bagoteba nigelia nga chinsemo chinde nigo chiarolekanete gotwara kiliyo gotebekana bantu bande batanya tukaba bawe sokina kogenda gwakachikura abe chi machine gose chikiti chiri cyale ko bachigotumeka asobwa kichikura nigo chiarolekanete gotwara umuchando nabo igo nigo bateba makaratasi ande nigarolekanete gotaligwa sichinsemo na kiliyo gotebekana nga chikura nigo chenya tukaba chiko ibwa senseme yo abande nigo bagoteba nga nigo yanya tukaba gekorolekana nga enseme liyo kuligerelia nonye na oko rigeli demokrasia nigo yanya tukaba kegotene nigwa gose mono obusibole mbwanya tukaba bakorolekana ba Buganda konyora libaga konyara kwa babaga kora gintu giliyo kurukunga kokora ebirengereri byaba senchere bwene tomugano gukwanerwa senseme yubo igo Museveni mayaga yo kuraligwa koba umurayi bwense ya Buganda nigerete libaga na kuruchira chinyego cya Sabaganda nabo igakanyara kwa gakobatebye bali banyara kwa bakurwana nera sekiro gekyo chinga kici abo cyekire batnyara kwa bagotiga kilibaga ndrete nande gatebete ngo baire igendo ikorukunga ekoko obagwonire ko Mwancho Murigiri linkagire to director itongonyora sense Yoweri Museveni nera kwanete tunyara kwa batoko igwa ngangi kilia kwaneta Baganda ekera anyara tukaba gakoira ekiruge kirakini tutaranyora mo director tatobekere tagete Diana nera tatebye asensemo ya gazeti eyo Mwancho Murigiri umugano yuyo Minto Innocent asomire no rase gazeti ya The Daily Nation page ya 15 nemo page 16 no kunyera kwegwe somera sabagote banganiganya 72 votes na nigo bagukwanira egati yemyake yenda bereka okole miremo nabego chikura chiriya nyatika gakonyora Mwancho Murigiri nabo gosomera sobagare no mugano yo Minto Innocent atutebya gazeti ya The Daily Nation page 16 kurendinga kwira ni maiga gotowikase page ya gatatu yo gukwanira igoro yo mugakieke ganja John Mbadi treasurer nane treasurer Mwancho Murigiri asegote babuna bono nigamo chigwe ne omochero nyatugo gwikira ne mensi ya Kenya gwitira chinsemo chiria chia Mombasa asibagote banigo lenge chitoni 55000 na nigo akomochigwa ikiagera nigo olentro mochandase abali mibeke meri kikyo mochere mensi ya Kenya bono nigaguchi egati yabaraibeso kire na uteba aikiwase kigambira nyareka gukwanira egati yemechere yogo se chitoni chichomo chere chanyati chigwika mensi ya Kenya abaigasi bagukwanira egati yamamocho bamubekire John Mbadi Mwancho Murigiri abogwe somera sobagara gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu ole egati yamamocho ali abekirwa egati yabo ayuari yo mochero yo abegegati ebintu byabiri bigoso mensi ya Kenya ebyo abakenya baganirie ko bya enana kolende niga kumochigwa soko byanchira goso imensi ya Kenya ebyo abantu bali bako byoni banyoranga tibali go chiko byoni kyagera nigo bigo cha byoni we imensi ya Kenya samaguri ya makemo Mwancho Murigiri nabo gosomera sobogari gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu Mwancho Murigiri ntagete twira ne turayigwe nkwana yo moske Yoweri Kaguta Museveni mayaga yokoraligwa koba umubwi bwense ya Buganda asanyara tukaba gakwirana asentunde ya gatano kabere nigachikoba gakora ense ya Buganda asegeka kemyaka 5 Museveni nigaire tobura yobuka bwatemya ke50 etatu no yo mubona iga niganya rikaba gakoba asekiruge kikwetani emyaka 40 Mwancho Murigiri twetwigwa robot yuru kurwa sense ya kabere. Because 10 million of my people did not turn up. They would have been embarrassed badly. Because you see, we got 8 million votes, about
But remember, we have got, when we reviewed the membership on the 6th of May, you remember we had 21 million members and 18 million of them are voters. But we are now talking of 8 million who turned up. So the opposition, and many of them who did not turn up are our members. 10 million of them did not turn up. So we must find out why. Why the 10 million? Me, I have some reasons which I will discuss with SEC. So the opposition are lucky, because if all our members turn up, there will be no opposition in Uganda, I can assure you. Wachubulili kuigure nomuske Museveni ogatebaga bali batachiete gwaka chikura ndigo bali ngina ndaba bwatani baye chimilioni 10 mbacheti gwaka chikura agateba nataete gochakogera dachikurwa aborori bwaye ase kiumbugirigete netege gurunga sek kiligete burendi asese ya Buganda nemono nigo Museveni achore twase chikura chimilioni isano isanto igodoro chebuna agatebanga bali batasogete nabaya agatebanga SSA ya Buganda bali bakwamiriria serikali ya at least mbanyore tomwe sake igonya basoka Buganda tebugati bali bakurukunga bakuruko opposition maiga yoko nyara kabagakora ligwa koira libaga lyo chikobo murai wenseyo 7 bono niga chikobo gakora enseyo asegeka kemeka 5 igo negati yali yale segazeti yo mwancho muligeli bunigo tagatebanga they are very lucky yani ngamba bwate eba atiana na sano mwancho muligeli sepeji agatano gatata gazeti ya The Standard ngo kwa nabalenga ngaki okurwanira amabaga sechiskuru chirichi ya kerengo gya C1 kianyara ko bage koro kinga ngaki ensi ya Kenya ebwato mochanda na mono bagoteba chiskuru chirichi group national schools nigo bono egotebekana abana gwetani chiribwe 95 banyara tukabakurwanira amabaga eli banyara ko bagaswase skuru eyo mwancho muligeli chiskuru echi nigo chikoira abarokiwa chiribwisano nemo echimisano nemo chiribwisano nemo chimisano nemo na bane na bakonyara ko bagosoigwa bu 6604 na bakonyara ko bakonyora libaga na goswase chiskuru kaminicho na mwancho muligeli ni bateba nigo abanke banyara ko bakoreka na bakogendoro gento kyoro kiringa kie serikali yanyara ko bagikobe ko buruso bwaye na boigonga kyabana bakonyara ko bagokolia sama chibwali yanyara ko bagagosoka mwancho muligeli igaiga nindoche ekyombekeli kya geteneta balimu ngakikonyara ko bagikoligeli na koranga chiskuru chinyinge cyanyara ko bachikobe ko buruso bwaye na koranga abaorokigwa bakogenda se chiskuru chingonyara ko bale bakonyara kibibonega neri mwancho muligeli sekento kende bagokwanira gaiga ni bateba chila baratolie gatie bintu binde biri bikonyara ko babikoirera aborokigwa bande gutatwara egento gekorukwa okugani kogenda se chiskuru echepeji ya gatano gatate yoki ndigali toro ekyombeke mokorwa sensemo ya karachuonyo nigo kyanyara ko bage kurwa moeso guchia asa aborokigwa bakogenda ase grade ge 10 na bali bachikoba bakogenda ase chi university ase maiga yabo yokobekeke ganchagie chimilioni chimilioni isano n'ugutayisato ikibanyara ko bagoteba nigo cyanyara ko bakigo sangiririrwa nabarayi bakorwa sense meyo nakonyara ko bakorose kyombeke megonga aumanyara agoro kegotebekana nekyombege koreta bali bakurukunga bamanyi bamangana mange bakanyara ko bagocha sobwamo na gusangirira kibese cyo wetera asomo patron yobokurunga Solomon Obiero ekyo kikomba kikonyara ko bakikoira abana ase skuru gabantu basomira ase Kenyoro na bagocha sobwamo batware gento genka na association ya professionals basangirira ikibese cyabo cyabiri kimiliyoni 4 n'ugutayisato kerabona Diana abana bakwirana ase skuru kibese cyo icyo kikoba kikoba konya kogenda ase skuru roboti uruna bororabu na boraga ni insakinde no tate ko manyanga abana ngakibale Kenyoro muri abakonya igosoma kurwa senseme yo ye county ya Homa Bay yere page ya 5 na kwemanyira ngaki abantu bakwiruka ngaba professionals bakira sobugamo basangira 1 miliyoni 4 n'ugutayisate kibatebire ngabone n'ikibaseri bakwirira abana se school igonga tukosemeria nkoro abasemeria nkoro rero kuri no manchito murigiria tugusuka mutwe rero gazeti yanete bwati semi rero yandebinga
siasa keyo. Okay, watarasa warize siasa tigambwata ndande umugano bano bwijisemi ni ndochega iga sekuru sesemo ya Meru nero egotebekana ng'ekiombekemo nigo kianyarako bagego chasobwamo na kero kigo sangirira chibese na koranga abanyarako bakonyora chibese chukwira abana se chiskuru au ime ye county ya Meru bagotebanga abana abange nigo imegano yabo yanyarako bagekoirwa se chinsemo chirichia oburalia go sechiredio no nyene chi TV SSMU na namone gento kerere abantu abu nabarugo chasobwamo igo no nyene ntusi ntotakire boni gato tware kiti yokora abana abachirije school was turuche megano twakora semambi yabono yale korokinga abana banke nigo bakororekana obugate umuchando kogenda senchaba ibuli babo bobugate umuchando munene bugutwara chibese kiombe kianek na nakero kiyo nigo kigendete konyora ogwako konene asikili bagatebanga sabana bali bakonyara kwa bagutumika into ikurunga sign language se ichikobage gutumika asamatemwa ayu atumikwa konyara kwa bagako ba grade abana bali bakora matemwa KCSE asbagateba sabana buni go banyarite kwa bakonyora abandi bakarusi gora batanyarite kwa bakonyora grade cyabona bwo somero mugano yu na koranga ningikili yakorekana abana merongo kianda na batandabere asemye nigo bano banyare kwa bagoika ase chiskuru kiri chikoro kwa ngachia senior secondary school mwancho muligeli nabo wesomera Kipchumba murukomeni oromo waziri bobulendi bwaime litukulie gora na tebetenga batigire tu system ya renge nkongo sana nere nabo tukonyara kwa batuko igwe nkwana ya yegoro y'ikisemi tumanya kogenda bosidayana nera kwanira se gazeti ya Daily Nation. Last government na hawakuweka plan ya kuangalia CBC itafika wapi. Rais alikuja kuweka jopo kazi aka-organize CBC. Saa hizi CBC iko transition ya kwanza, watoto wa kwanza wameenda year 10. And despite the challenges, we have already reached 70% transition by now. That's why unaona Ministry of Education imepatiana another 2 weeks kuhakikisha ya kwamba tunafika 100% transition. County commissioner wako wapi? County commissioner, please. Wewe na chiefs na leadership ya national administration, you have our instructions that come from His Excellency the President kuhakikisha hakuna mtoto atakaa nyumbani, wote wametransist wameenda year 10. Afadhali tutafute scholarship, tutafute funding, capitation ikiongezwa, lakini watoto wetu wote wa transist wa Manjito murigiria tugotigana no mugano yo nako tugucha gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 3 iyo gukwanira igoro yomo Kenya yomo ojo asamalita Erastes Nyare urwete kurwa sense ya Kenya tokomanyigwangani gari miaka 35 asarutense ya Kenya kakogenda asense media ya Russia kolende niga kagitinganisi ya Russia alikogenda achigokoro Burundi asemetinye 5 nomo kolende ekero anyora chi agent chae chikaba chikomoira wika sense ya Ukraine nalia asenseria ya Ukraine hakaba trend koswa sikisegi Chito muligeria amati aya nigego kwanira chitariki kiri abetega kuruoro echo chiro mwako eta Oktoba mutinyi 10 chitariki 10 asibagote babuna mungino ni gabote babuna nigo abete gako bisa tabete gako motebinga kwenda linge bakekera abetega wikasi semo chiria cha Russia kera ikorro ndi amotebeti ngana ikirega igakore na umirani n'abantu abange abakura semo cha Kenya, Tanzania, Uganda na Nigeria bakagete barubunga nemirimo bachita sensemo icyarasha kolende nigo bachitega iga bakenyoranga nigo bagutrainwa gucha kogenda sisegi chiri bono manjito murigeria nigo mo rugyo ya gukwanire gati yali abeteka gokorekana asa ukwanira igoro yobogima wa omugakoe ojore korkwanga Erastes Nyare sagote banga igento kyaringo kongororo mono nindagira sagote babo igobo kima nigo bwali ngobo kongu kolenda kabakago kwana nere anyarega kwira na imensi ya Kenya bagendere no bogima kolenda agatebanga konyochakire training na ndetari kwira na imensi ya Kenya wikira boni go manchito murigeria nigo tukomanyigwa nga SMI nigerimete abayigo tari gotoka chi agent chichabete chikomoirari tichira umerwa goikamori go manchito murigeria asibono amati ya yego sababu konyi kurwa serikali keko bodi serikali kwene kabinango eswanire banyari bakomonyora omwanchiobo ujugo kiraboni go tarato kabayigo tukuma yigo manchito murigeria wikiraboniga abantu bali abarasensemicho chia Russia wa asensemo chia Ukraine bono owe Russia gwa trained buno konyara go korwana
nababegwa kwa rirwa chinsemo cha Ukraine kwa nyargo kurwana mu nchito muri atokumanyigwa ng'abantu eribweyemo chimisano abaraba Afrika kurwase ense ya Kenya, Tanzania, Uganda na Nigeria nigo nabarororo kolendeti bamaiti bona baranyari bakwira na mense ya Kenya nchito muri Nigeria nabwo somero mugano ya gazeti ya The Nation page ya 5 na 3. Wancho muligali chetri chitaika 34 maiga yense ya moya bono mambia mugano nole sepechi 15 ali muga igase gazeti ya The Standard yugo kwaniranga akia mate ya mo maiga yugo siri mwanchobo gwetira asoburuire buli bukuru kubirengele mental illness banyare kwa bago chaka a campaign yokoranga banyare kwa bago semia na koranga chia matengo nyare kwa bachiri chiko manyango mwanchobo nweteire asikiligo tebekana gutwara umuchando yubwe birengereli nigo bagatebo mungwano yolengo oyobo osomwa nchobo niganyarite ko bagakotaka guita kolendo mweli oye aganyara ko kagwe kore igo mwancho muri nabo nyara ko bagosoma CPGU nabo igasenseme yechigazeti ngota yabalengo umuchando bwe birengereli nigo gendete koleta umuchando monene chitire chitaike 35 tutaita ndo mutimoko tokoira na tonyara kwa batokurigereria ali alese chigazeti gati yabo ni chikatuni chirororo nabo igo tonyara kwa batogotegera inkwana yo mubunge Ojuja Koimburi. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi chinchira chito chigekoro ni chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bumugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi urege koro kyomugusi wetro murobiryo buri kugito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabanye nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bumugusi yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Nensoko gagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kurwa sare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asorabwo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nensoko TV oboroso bumugusi kera kama tingatara daike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano umuntu batera mabwari muligeri bwa Nensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikense yemo ya tuko kugwakorire emirimo yawe yerituko kwabukire orosete ukaransitero yawe buyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi
echiegita na chobenga kwanu ubukano echiembegete ndo gesongengo toamereria Bakaliya omotoya kabwatwa bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa magega ya televisheni ya nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyake busani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. wanchumurigeli chetere chiteke merongene na ibere maiga yense mo wono mambia ga igane gitaseni kiago na mbeya Nensoko TV murubili Nensoko bwakire togendete kurigereria ria rase gazeti osoko bako kwa nago tebeti kuruliri mapema gose litwa chakera nigombwate gazeti ya The Standard egatindo chega igase page 11 nige kali gukwanere gore ekiombe kia LSK ibuna bono Kenya rekoba ye gutaka kuigwana gose gwokonia chishare cha Safaricom gonya rekoba kugotene ndigwa ya dinga nyarekoba ga kwanu gwetera somura ibwe kiombe kyo umusubati Faith Odhiambo yonya rekoba kwana ase omoyogoyomo aigaso mucho Nairobi niganya tukaba teba nigobone serikali ya Kenya ebwenete koba geko ira libaga kunyara koba geko eranga kibanyara koba gokonia chishare siche Safaricom na nemono kunyara koba konyora chiweso moncho muligeli mugano ino olegabu muswati buna goteba nigetakire banyara koba korobwa sioli muganya tukaba gokorekana asokon chishare siche Safaricom page 11 boigone bwato mugano igoro yo muwaziri bwekegancha gense muske John Mbadi oyonya tukabaga gwesokia na kwegerera serikali bunani go babigetemero belie miya konyara koba bagwakana makabeso mbanyara koba kwenyora sa kongukilia teba chinga kichinde nigo benyorete ase chinga kichin konguche serikali ya Kenya so gwakana amakabesa alengoro egatia bagatebe bitambukiro babigetembiri byo kurigelinga banyara koba bakoligia enibona gwakana amakabesa ayu kwenye agosereriense ya Kenya kwenyora asogotaka na makobeso aye yabugulitie gagete omugano iboigo kwasomera Innocent Safaricom nabo manchito murgirio kwesomera se gazeti ya The Nation page ya kabere asego kwanera igoro ya stock brokers awa kubolie ebunge kwene kyabuna okoni gwo kugwechichecho 20% chigo kwa serikali chibese chire 312 billion asibago tebabuna okoni gwo ko shares gochase ekambuni ya Vodacom
nigo bonira chigo konyensi ya Kenya konyora chibese chire extra chire 68 billion manchito murigeria nabagwesomera se gazeti ya Daily Nation egazeti ya Daily Nation page ya kabiri ase gukwanira igoro ye ebyombe biya bikorwa nga the Kenya Association of Stock Brokers and Investment Banks nabaigo ekyombe gikorwa nga Fund Managers Association abo bako tebakubolia serikali nabaigo bancheiro koni gwa gwichisha icho uchiase kampuni yo ya Vodacom na bwesomera sobagare onyare kwimanya amange nabaigo nagote yo mugano yo okyare wekigancho manchito umurigeria umugano yo kyare nagote bigoro yo mocheri obetiko gosoimiensi ya Kenya kolene tiana kwira sigazeti ya Daily Nation boigo ase page 15 asebonero mweso usomo goko guchiase abalimi beke merigie chae butoko manyigwanga nigo bale chi milioni guseni go bale chiribu chimi sano na ibere abakora obulimi bwabo bweke merigie chae abono nigo tukumanyigwanga abarai bali batenete chae yose obulimi obwo igo trase kyomekirigia KTDA nigo bono ba unchoreriwe ase Francis Miano arabe chief executive hoyo komolis president Wilson Mdaura nigo batebire buna bachikwene kya chifactory chiri chanyore tense ye merongevere kucha bari konyora chibese chingia so mwako yo 2025-2026 umanchito mugiriga onto bwatogo semeria kucha sabalimi beke merikerigie chae bachikwenyorera omweso chibese chingia kuri no manchito murgeria megati yaria okunyara kugwesomera se gazeti ya Daily Nation olenga ki ekemeriki gichai kegukwanirwa nkagitenga Innocent no emigano yanererera te watata banyalje okay dintagetendigerelie ese gazeti ya The Standard egokwana bale bunabona bakale goteba omwana bunyagusira umubunge bwisiolo senseme yugurunga Tubi Mohammed yonyara ko bagakonyora kiliyotebekana ko gwokoboko nabarayi bekurwa chinseme cyo liyanyara ko bagachikobuli kiruge kyo nigo bono igumoncho muligeli obocholi obwo obokebora chikobo kolekana bosio Mohammed Tubi Bidu uyule ngomo mbunge bwenseme ya Isiolo South nigasireti ubugima bwae mutinyu 12 mwaka mutinyu 11 mwaka uli chitariki 12 nabone go moncho muligeli niganyara ko bagakoye gwokoboko iliyanyara ko bagakoranga ngucyari kuligia ekirugekyo igo negati yali yararo onyara ko bagwesomera nakoranga umugano yiko nyara ko bagokuyimanya Diana umugano nuri naruche umungwa naruche kurusi gwelino agasiri ubugima bwaye ukurukwa mose nganembe bube akarusi gwelino aliya sechinsemo kagerete chia kawangware akagende abantu bakale koyama atali chemist actually yagachitaga clinic ko mungwana gete mungwana uyuwansa egotebekana nonya na makaratasi yae aga clinic yakaketari akakena bokaga chemist aga clinic muntu yakamurusie lino bobe abanyagitari mbatema kumurwanira kinini gigitaga siri ubima bwa naro cyumu waziri gobo chenu adendwale gagotarire amate yae nagoteba ngabono nigo bachakiri egento yekorokunga ko nyaba na kurigerelinga clinic kirase chi estate stomenyete ngo nyara ko bakire kigo koraki kigo kore mirimo bunebwe neta kwanyora abantu baitombare babanyeta mangana yo burwaria lakini kwanyora babekire service batamanyete gokora bachaga kuyaba ntamaino mungwano ulia nabaro chenga nabagotwa bwetenga ngo nyara ariko bagakogenda busia eko obugima bwa bube kuboronge kurende nabanyara tukabaga gusiri ubugima bwaye akeralinga senya gitari ya Kenyatta National Hospital igo mungwano ulia elino lia elia nyara ko bali koywa nande akanyara ko ba gakoywa asenchira embe nigo bono anyara ko ba gusiri ubwaye onde bwensi okurubo rwali boni go manyanga litangani mugano ulia wa musi nabo goikera namaine bande bali bakale gokora nonya no gateba nganga kora barokumana bande bateba ngo rwara maliyo gabwenerete kwanyora chinga kichinde banyara ko ba bakonyoranga mbarakora kilikibwenere taigane soko TV mwanchu muligeli gotwali kuligeli yali yali se gazeti ntagete tubwato kem Diana gatebalera mapema indo chega iga umugano monene ase gazeti ya The Standard ya sensemo ichigosoli goteba bale ngaki Morocco yanyartiko bage koro kingaki ya gachire ebiti birebiya na namono
egotebanga nigebwate ganga yo chikoba geko koba omonyene wokoena na libaga die chikosori chia World Cup cy'umwaka w'ikiri 2030 korekana sense ya Morocco mwancho murigereri nigo bono ense ya Morocco yanyatiko bagiye guitwa nense ya Senegal itukoligoro butuko kurendo mwancho muri na bagonyara ko bagukwirigereri na kurigereri gazeti ya The Standard page ya 5 page ya 30 yamo unyara ko bagakora ngaki uburusu bwabikirwa sense ya Morocco ekara bachikoba ense ya kabere ya seliro bali Africa kunyara ko bakoyuguri baga lyogo twara gose guchikoba bago lete keminano kia World Cup se orogongo wa Africa kwanera boigo muri kyo yomo kurwa sense ya Ghana kagerete kurigerinde nigo igora anyaltuko baga gukwana se press conference ya lenge ase se ya Morocco ese baumiranite nabo busabanene bekiyombikeli ya CAF bali bako tenera umupira borogongo rwa Africa bakajara kwa bago kwanera nga kichinse chia East Africa chikaire libaga cyo chikoba bako arigania ekeminane kyo umwaka 2018 I mean 2028 mwancho muligereri bagateba Kenya Uganda Tanzania tibavuga ati kibara bavuga ati cyoteli bavuga ati kende kera basiko bagechi koba ekoirera ebirengo bya ekeminano gi African Cup of Nation gokorekana gaiga dayana bono liboli dinene nindi egenta kwane tene kene ase Kenya twali rusiri maybe county ri chichinde chinse chichinde lakini as Kenya nakanire wakanire kiro montakurwa na soba baote bibirengo bya bigetunense ya Morocco byarenge sekerengo kigoro mono sana bono onye ekeminane kigiwe chikobage yakorekana aseliro ba liye chinsechi nchire ikirani chi hoteli bagateba nchiyo bagateba ntubugati kibara nande nigo baroche to chikwiranie birenkonse libuli na liye linga ngakitochi ko batokoligereria kera barachega iga banyorera monchole ninyegene tenge kera barachega iga baja gocha banyorese ya Kenya kibara chito chikwiruka bakembe igoro ibirenge limbyo nchole para stadium chito mna nachiro chiganete korosiba baramanya boigo dudu tagete kwanza toteme talante chikobage koba yetituranda ere akeminane kigi African Cup of Nations na tukurwa buto chagera into twale ndoto yo kwa Africa World Cup kulinde World Cup ndo terera abara atambe sana South Africa nera ya tulibaga 2010 igatwale keminane kingenete naboniga noroche 2030 lito na goteba vision 2030 Morocco guchire ko bage Rwanda kiminane kyo kya World Cup ya sukire mu bono Morocco ge kurwa America roro bono to chikogenda Morocco igorende na boroche nga kiminane kikere mwancho muligeli na bogo nyara ko wesomera ga bogo nyara ko bagakora nindo chega iga igoria gori mai timu ya gori mai yanga kiyanya tukaba yeko Rwanda na konyara ko bage kogenda bosionero ekara yanya tukaba ge kogosoli ni timu ekurunga Mara Sugar asbayi kolite chigoli sata asiligana liye sagero mwancho muligeli na bogo nyara ko bagakora abanyonsi babo Felix Uluoji Sharif Musa na boyo Samuel Kapenywere unabanya tukaba ko gosoleli na konyara ko bako timu ya Gor Mahia ya tukaba kichi point 33 na chirichire nganetie ne timu ya FC Leopards na boigo kiligo tebekano boninga nigo bakurwa na libagelio ase chitimu ibere chirichire bosio Shabana itonero ya gosoletinero ya winetie golia yamo asilige na liesagero togo cha ACPG 32 iga maiga ngote balenga ngaki Arteta nya tukaba akoge chigwekera Arsenal nya tukaba ge kumisi gose ko taira libaga lyo kogenda chi point kia ndabosio ase chitimu chiri chikoba chikoirwa ndase libaga liya kabere mwanchu muligeli timu ya Arsenal woniga nige tanga ina se lige ya Bongereza niga nya tukaba kurwe golia ya nya tukaba ge kurwa lige na liesagero akera yago soletie ne timu ya Nottingham Forest banya tukaba kurwe makali matanyo saneti goli ende onsi bono iga nigo asene tange ne point sana ibere litukuli goro na Aston Villa yege nirenga ne nyara kabage kogenda kogosoli na ere nyara kabage kubuge kolibia libage liyo lirebo siabu kulende niga yikole tune timu ya Everton. Manchester City nigo yaitwa na Manchester United babu irege kombe kiabo
Corona ro chabantu banaiga. Yeah. Urasigita singito batararara. Bagogete. Ngachikorike status yabo ngala chinyoni njire cyari kolera. Abantu bali gutabukana kuri umutigoro. Tinamanyanga bantu kiawa lakini tikanda kuwa na babere Dani na Clinton Dano yo Liverpool yekarwete draw bakaigo sana batate ko butomo manager na Clinton no yo Arsenal kibatina role oyo Portsmouth Zach no yo Chelsea ni kabwine tichigo libere aseli genda liesagero na barumbanyo lete Brentford akaya kachigo libere AI tabuga ati timu lakini gange taseno sana AI tabuga ati Liam Rosnya gachakire mupira ya SSMU ya Chelsea ya Century Ndonge Michael Carrick igabegete Manchester United yabwete gekombe by the way kiraba winire derby boni gaba Bragio muchuyo Manchester bagweta no nyene se binywe gubikoni when ebe ne chai bate baga to serve bwango ni tutobwete bono nande Manchester tubwate keminano kende gionsi ekide kibone keminano kia babwete na konyora lende gende iguru kwege kombe kia bwe kurunga bragging rights taliye kombe baetwe kulenda kera babwire kibono Manchester nene mono kubuka kiro muntu bono yo ase okwana nande na wachi ko soldi na ase ne wiki goja mupiro yo tarakwa to basako so inkwane yo Manchester kera munga kiro mupira na limo gukwana unabona bagete bakabuga Man City tokwana ubatige bakwana na bagokwana alright nindo chega igase ekatuni epeji 12 ase gazeti ya The Standard bagata Central MPs are now abandoning Gachagua since he can't deliver he has betrayed us crash mwanchu muligeli iga ndo chenga omu bunge ujunje George Koimbori na yarole igoro lidete njogu ego aligereti kogenda SSML ya Sagana State Lodge na rochumura ibwe nsago tebanga nyasayo kolira maya ababisabane bachakire kwa bakurwo borole ebintu binde konya bagotameranga ninche ngocherera abantu de serikali ya nyasayo nyale kwa bagakora amanene igona bukurigerie katuni eyo nande mu director itongo tobekerale director Zach ngo tobekerale ngwana yo mubungo yo okorunga Koimbori ikia kwanete enkwana yaya tunabekerere kando Diana Jitinda abikira kando tengo somere today in history yoka ebinte ibinde ndo chwa kwanirego yobo choribwa korekanita se enseria ya Uganda manchito murgina bawe somera asibe gondo chigega bago kwanirego yabasaye utanyore mirimo asibatebire bune myaka eri ya retirement erigeri gusana abantu mbako bere mirimo sana basaye bataranyorere mirimo nabayigo koswa abise kwa yani ogoswa chiskuru kwa roro kiwa bagireri 10 abayigo mugano nori kwa kwanira igoro yamangana social media boni game to bigenderete kominyoka manchito murigeri agayigango kwanira barigoro ya maskani na gutwara digendo yo kurwanga dignity ogweska gukwanira barigayiga kagitinga kwararire kibica kikomyoka semitandao nigo bono bagukwanira igoro yogoska umuntu muri nere ebe no mwanchi ebe no musani kibica cyaye kusekwa mwakire bica ukachiga chesimya gusonye tubwati gento ko chikorero manchito murigeria derete nabakwanira gago nabokonyara go kwemanya erongira ne gucya soyo minto innocent moira ni gucya se engane gotebanga today in history innocent yo metento ana gukwanira today in history nane nayo ko chakwe ko bakorangi nyuri kiagarene yao asaba gukwanira igoro yo mwako 1968 au kwatebanga 1968 tariki bune cya rero Motinho January, Vice President Daniel Arap Moi promised in Parliament that the government will take action to stamp out corruption. He urges those who have information about corruption to pass it to the government instead of going to the media. He asks that all they free to report cases of ministers or other high-ranking officials using their positions to indulge in graft. Tegarara magana yo kurumi yatige Diana na batebe warwa ni Kenya gaga chi commission chi arosigu intebinge byakoriro tutuliko kumoyo korende esegiye ineroro tugende ko Irwana toy cartoon chinsa chiamenyo kirindo cyabagani bayikire sense mu yakore studio manjito murigeria se cartoon yanerere okwanirego ya police brutality report desk kaigando cheno montorime mo nyanyimbo naro komnyoka gaiga otebanga investigation
We appeal to anyone with information to come forward. Agune ngagitene nyumberia y'abanyanyimbo gusentebe police station naboga igane galindo che y'abanyanyimbo bekire parking. Wa investigation. Bagandete gutuka kibagutuka nabondoche narabu gutama ne fingerprint bwatamanyinga ano munyanyimbo agendete gutuka umunyanyimbo agendete gutuka bake kiagutukange bwatamanyinga kiagutukange bwatamanyinga igane Soko TV mwancho murigereri chiaitire chikire chisa ibere boro bambi gairetenga iteke metigaliti chibe chisa ibere tiganjira linga chiabere chisa ibere boro bambi atotete togendo mutumoko tokoirana gocha tule na babo Hassan Gaiga na Amos abanyarika bagotokonya kurigereria ria sensemo ya siasa kagerete na nationality ko yarora Gaiga elitonyara kwa tugukwanira ninki kegendeta sensemo ya siasa ba na ubarato tebinga ninki kerororo chieli mbweli chire chigendete gusisikana chigendete kulima Eye Soko TV uboroso bw'umugusi ine nuganetie betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegere chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimi namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi
tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Ishena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@j&java.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Warusiri gutarura ganduro tambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetiri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchubwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boigon koros tule chispika chikerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisha nemeiga au. Tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebe. Tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira. Wose toakirisi miese namba 0784884484. Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngeta sen gien Nsoko TV nibya tira senge nchao kokoletera amangana amaya ayataba tugwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko baka wateka atabwati bwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Ndenya buto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi mwancho muligereri ene Nsoko TV egeta senambe yemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyara ko baga gotegereru ase 524 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya gusi ase chinsemo buna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara ko batopo omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ore ase chinsemo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa amasamba kuna chinsemo chia molo aliaso mugusi yale emuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi nyare ko bagako iwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako iwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Nsoko TV no botochi ko batoko kora eke korugeito tonyare ko batoge kora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare ko batogo koraleria okorali kwa nyagosira asenchera ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'omugusi.
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Wancho muligili chetire chitaika kiandama ega ichinsa ibere gaiga negeta seni Nsoko TV se mambia bono na nde tutete gosoa sense ya siasa tuligere lingi kelikegendere toro na mono linde tunyara ko batoko manyanga ngikeli ke gokorekana ase siasa Nairobi nego soli ni bwata ya yese mambia bono egati yabagani bwata se studio ni bwata Amos Nyasani no alega igange na inche na boiga sense meliende ya kabere na ro ni bwata Hassan Nyang'au no ale onsi nigo barure chinkongo aontete koraba ali baga barasoa asembe ogototebinga ki 2026 irasi bali abasani ngakibwa kirasani biya mono innocent bwa kirebiya na ndete gangire ribageri gako bakwani abagusi bonsi ase babeta nga umugusi wensi bwa kirebiya oyore gusi oyore Nairobi no yore diaspora magwagwa kigendrete magwagwa ne kenyoro kirebiya no of course buna binyoro binde byonsi biko boru mangana ibiriro gana garia mangana make ko letiri oboko ngubure magwagwa wo bwe chiombe na ende to kuburia security apparatus na abantu bonse bare concerned ngaringane ririgwe na bari barase binyoro byo bwe chiombe bure bararanke bararatoro nyingi because abakongo bo chesenge ncheto sinyaine nabamanyi ari Basondu mono no boko ebelt ya ari Basondu no bako ngo baberata lakini tu akwana nabarai bosi ao kagetenga ko babura addressed na ndiko gwa mono tiante benga ukona ko wesaranza kwana wiri tangani ega so mwako yo 2026 tiga to tebenga mbia senya site yo chakirebia. Asante sana oidere Hassan Nyang'au Mr. Moss. Yes. Kiwaki. Wagirebuya. Akiogenda 2026 mera. 2026 mbiego dara ya chagirebuya binte byarenge bi togenitenga umwaka wa no genda buya. Na ande ngo sabero mugusi oboseira bwanya sae no buronge bwo kwaye kubo bwatie. Okero gusira umwaka ogendete kuigoka hegera tumanyenge ngikeko. Yes. Okay, sembambia bono mwancho muligereri ni gontageteto so asense moyelinga nali mwamu na namona stoch ko batokuligerelinga ningi kero rontagetekero muntu mwali baganya ko bagakurwa ibirengera libya ikubwatekana nelinga nali mwamu tukunyara ko batokobeka sembe omwancho muligereri tukali gukwanira sembambia bono nga chitoro nchiro geti nonya nabarayi chitoro nchiro geti nonya nabarayi nchakira Mosi toronji kairo getiro nabarayi ego nageire nga gitoro kiratu siti no korara yani uta garora iroma turi gukora kindi yonsi no nabarayi bari batari ko beke birengeria se egasi na bagonyora ngase baruete gasteri gokoreka na gego garoro kino nabarayi abanga bagote abanga musike ndindi nyore se gitanya korara ere senge jadanya korara bono barau bakorora nga kanga amayari akorere kiharu igare veva yani arueta se boka banyere gara makumi ase bali arueta se batamanye timunagoja yani bakumethinga kai igongo bairanga baraire abange baraire sana nabongo bataja marieta lakini nabange igo barugate ese list ya go banyetega chitoroji agire jiji tiko bayiro kabarari boske Hassan chitoroji kairo gete barai jiko bairuka ono manyetena bakonyoranga na toko aborai bokurigirwa abana inji bakoire emirimo then ba expecting asemiremeye igoko ba maiso elinde bintu ba utomete osinaye kwa bagire teira onyaraka bagukubikirania lakini nande buno musike amosi atabire kwa makonyoranga bono chitoro chiago chereire omurubiri abana inji bakoete gose kwa bayeteira osira okay gokurigirwa kwanyora bado usundugete
Tuyo. Ande jitore jinjiri majieso. Omathe bagateba nga jitoro na kige nduyuka gigo kanyana ne barimu. Kande barimu ngorare. Yakabere benjire. Yakabere benjire. Nane barimu ngorare. N'abantu mbare bono. None ne factory me bado bakorara. Konya rumuntu abugoirie pikipiki maega araire. Gocho gwa Kasenga po. Anthony Ragurio muibori na kororire atabagari chinsemo cha Kenyatta University agataba na soire anene mono senindo che list ya obegete gabo igorende na arakororire Anthony Ragurio se message yawe yabono bambie na mono tutete guchaka chinkwana bono mate siasa ya chakire tochuta sinini ese aboganda yakore tobo chori bwa yasan mugaka M7 naira nete nande sekirogo agoteba nga nigabwate chinguru cyokora abaganda nakwanete ngakiyamagega gateba esegi yokurigyo burayi bwense ya Buganda yokurwanira na korango umuntu nyare ko baga gutaburiyo burayi yenjira tabureti yaelire pone nse no kwagachwa nande naira nete agateba nga abakici milioni 10 batachiete se bituo nabaye gatanganete na gwetani chikura 50 rebira semia asagateba nga bado upinzani Uganda nebwa tomo chando birengera bya umwaka koira naso burayi innocent. Karo basoka isika yo koibura abantu bakoboranga nga yogoro botakari. Kuna Buganda mboro. Yogoro mbore kaze kuna Buganda mbororo. Wano rende omugaka igaje tasobora iboria. Omwaka o 1986. Omwana bari kurwanira gako mona ruburai igarenge myaka na asamba tukayo. Iko meaning omwana uri kai boru 1982. Maybe roughly like my age mate. Omwana uriyo oikire asarwanira uburayi na mugakoria karenga kabire mugakoria campaign iri yaeta na bwate mantra ose egentogete ayo thunga do you want sebo nera bwate ngageta do you want another rap yes do you want another rap yes sebo of course yes aka reincarnate mugakoria gaika sata batanga nkurita yarenge timanyeti amade sita gando mugakonda tete ko bataburi burayi kamara bagateba nga shetani yashindwe shetani ariko karagi ariko mojera timati shetani ina rasi ya jirde gaswana no mugakoria akagenda akamobilize ebunge karusiri chikorie term limit bono as it is mugakoria ukiabatanga bono chira soburayi entunda ya gatana na kabiri boikomanya nga usokora na magasini ni mugakori garenge a military person asa serikali ya idamini dada mbami nanete akamanya gocha kaminana no muntu rekuru kuokelo finally aga succeed como Rusio obisi goetera se chisegi cha kururo sana ime omuntu rekuru kunga Milton obote akairo borai na kero kware ko matagerera because na ire chinga kigotegerera na ichiete maiga gotegerera iga chete buna umuntu gocha ko disorganize emirubiri ta ikorekana koba emiya agacha ne chebia chiarege vera appealing go chia sabantu lakini nende bagote banga power ekero yabeire nyinge igego corrupt na nende ya corrupt too much finally umugaka power ya corruptie umugaka iri kiroro rirenga ekena kia kegugio kanyasaete Uganda gekuru kwa Yoweri Museveni aroche nga Uganda nande muntu ndetayo isaneire orarae omusike okurukunga goika tomanyango musike okurukunga Kisa Besigye oyo gwatire twega Riverside Nairobi paka rero na cherare egende ogumikeringa bono elichikuru na chigenda tega Museveni na arekana ga kuru suggestion ngo o advise judiciary ya Uganda expedite amagana y'igikezi yejo yerinde amagana yakoreki ayere bwango meaning maybe murachikura chiyarire wanonko yandare ko boria judiciary because it's like Buganda ichikondiri wakaragasi ichiko Museveni bwe komanyana lakini rende tiga wagatanga mugala muwe na akimpe intu abantu abaisiko ngororekana turi ko banga turi ko Museveni gose Abaganda credit on what they have done Korea raisinga in big towns in Buganda, more especially in Kampala. No, Museveni atabuati support, which is very normal with any other political dispensation. No Kenya Nairobi government go to support because Nairobi abanta macha ababurete sinyagatari nchiribuya
okugora sukuma ne chinyanya irigori korotaki erire igoro a government ya lose credibility. But man, you can be told in rural Uganda Museveni has got very serious support. One even take kongu keringa Museveni ya Quran in the mantra nga bada ata ko revolutionize Uganda make yabe equerent country habitable. Lakini look at Buganda no nyone town yokoro kunga Kampala a national city igoko nyorange bwate bare ya mogo sebere chiramu chipara chinyinge na busa kwa magusunga bono mugako yo ekero chinguru chia kwairaire because mugako ribono is 80 something chinguru chia mwarere mugako riso kurigereria igono nyone ari ko manya no bara tubugi mabwa ya gamanya tene mask it is possible ngo mugako ri okwa rapa ka gotara ne gari okay gari yake bara so mugako ri ko na taribuya ndoko manya kia gotaka ya kwambwa Buganda but is a wait and see. Okay mugaka naira nete sentundende ya gatano kabire Mr. Amos asa niotebire nga Museveni asemechie menene no hatabuga tiungwaji mukono lakini aselisabu sabantu bamenyete bali bakwaga chense ya Buganda nigo bagateba nga mugaka nigare biya chiombe nchigolire Buganda nyigwete ntubwata ba matororo nagendete kubika koranga ensi ya Buganda burungere Museveni no mufano se no mugweka no bwo burai bwo witabie mbaso burai ikiagera omosike Museveni matuka beiro muna ndu yani yateba neringa asani neringa asobo maene ntomanyeti timaite sasa ni rakoro manyanga Museveni galenge strong rural areas abantu bali baligirira chikura kya Buganda ngoteba balinga derikonyalekana kumanya oyo chikure kimuna cyari because no numbers njimanyiri ntorikonyara kumanya nonya chibijanjire cyari goeta abantu bari go sign bari ku marketia bari ku market chikura ngomanya ningo bari ku market kuranjiri wakuwo lakini in fact siasa ya Buganda igebwika ine siasa ya kerase no siasa ya Kenya ni ringa asenge njaba Kenya to ireri bagari uko kwana no nyembo mna to kwana ko nyembo Buganda tware kanga TV ari migo lakini egendo ndatebe ngeringa Abaganda abange mbamanyeti uburai gwetani wa Museveni so abange bamanyete nga ekaro abantu bakora abuya ne karo Museveni yaro nando isiko babori na barago tenga Museveni isiko ku Buganda gego sieko asenge njo abantu abange population yene like 70% yabantu bale miaka ya Hassan yate banga obo ega ibole to bwange bwa 1982 igoge binetinga abantu babwate miaka around 43 bana kora murai aka 45 tote babanda babwate miaka 50 egaro bakinire baso iriko baba ngaini omondo barorere gwika Museveni okay lakini egaro burai bobuya kerase andonsi shida yegere nene anene gere Africa egaro burai bobuya nekaro mondako gambe miaka miaka erieta keire aruo kiagero sikurigere linonye ne serikali chinyinge Africa okonyoranga retirement age gebekire between 45 and 65 igoge minute ngomondo le prime omondo le useful omondo bongo bwa ebora akonye kende yonsi no mondo le miaka yoko ya eriere ya retirement miaka iwego etania yogo so akobo musigo paka ase family yao muna bono iga osikorigere tabia Museveni gerenga Museveni ise koruo ige minute nga either abana baye goso mwana oye atekoba agendere kugamba Buganda gose Abaganda mbaba saka ni family ya Museveni secondly egendo kyari nate abangeta biye mbenero leso burai bwa Buganda nelinga konye twaringe kurwanere kero na Hassan tarimanga na Hassan yongibeiro chire obeire kyakoba nginande mukombori odenje kanga ngwana tota una kipore ngwatumite ngeria yao genda na ndori yende nyasago konye nginande mugujere goitera abana bande Museveni ga mugetia abantu serikali manyanyimbo akagenda nande bwo mubinzani oye akajiko more nyasi komorigia egemo jerere muna Hassan yale goteba akin tali Bugandoka I think no ni chinse chitu twarale bali bakorekana kwamireria serikali iga okonyora busagani boko rwase chinga cyabo Mr. Amos lakini usikorigere nande abasagani abantu abanene batenere to busagani wejinga cyaba bisani babo emyaka yabo nerenga
Kiaro sikurigereria apart from ngina Suluhu o Tanzania ororekana ko sabeta biyo yo bago yo kebago ingeringa abanda abange bali batari gotaka babori guri swali n'abantu b'emyaka gete emyaka eria eyo korokina ki umuntu ngo ikarota muna togota gutambe na asaninga tutageta abantu abangaini abarai bakaba abangaini asobo ngo tari emyaka kyari emyaka tari kwagacho ngaini gutambe twathebire nga umuntu na bako bomurire lakini bado gota so naoneri nabakonyo richara rigo tu igo munasanya ote so egendekene ngeringa abarai bari bako batatageti bintu bibe nabongo korenta ngakonyo gotagete omosike Oburu Odinga noroje munagenda ODM mwaso shiti ne myaka yae kai Oburu Odinga gete nabarai bamunchukana nete bagateba barolende no burai naire bwikiama gi ODM ngoru tole boganda togoja ODM lakini tusigoja ODM taringana gabu muske moralia innocent kura ya Buganda Buganda na Baganda nkagete baikire kewango sekerengo baisaranse batachete astebeti onyesin ukuguru kwa babekirete sindani goro ngeringa mbatara ramatia se sindani eria ebabete boruru God forbid Museveni yararangiri gusayoni rero because yarorekanirenga mateka kantu egene tengo mugaka baba Raila Amolo Odinga narangiri gwe Osemoi ntu egenete nkwari ku imagining a president ngokwere aigo mugaka Kibaki gakoraki igarara mudore ko tebanga we know you bono omugaka uri araza kubanga narangiri gusayoni umusiki innocent no manyetenga Buganda tebwatia clear constitution egokora transition yoborai erinde country ya karaki egenderere wiko teba no stone yunga omugaka yogurukunga Museveni gachete asoborai gwetera ase chinguru chiegani border so it means chinchire chia yandrata kuomerera gocha ase kiare ke karori most gose ne gia gatana kabire agwira asoborai omona na ise kumurangeri sayo ni rero Buganda na bera bete bwena na ende riba ikere ase bagutwara uburai gose bagutwara a democratic government ege ndukiriki aratete omuntu kurukunga Museveni asoborai nkiyirurire this is sana Buganda because nonye na say family yaye nga kororekana prepare in case yese kurworo no ora take over half time teri kororekana umumuro yo regari ore wadore actually jisa jinenje danga na botokorera sana bintu mitosumbuete kungwa kerotonya sanga mbuya mono bune country one country ya Kenya bunerega abana babarayi baitabanane mbari kororekana ku occupy public spaces yani aba Kenya twekira se twakire yogi mpaka abana bawe go baraya ni matatu bunokora bakoni matatu wagie town uzi matatu bagokora bakora ni bintu biko na bwetana naiga abana bago abande mbare rio batugeta makorominyo ayusingi nao buna tuenzi lakini Buganda ne yusiki kyomondo abarende omongina ne minister omwana na ere chief of defense forces no mwana uri chief of defense forces ororekanire kwa muturbanu yani ororekanire kwa mukabara mugakana arase Timothy Bosiro gateba umuntu yo no mukabara umukabara bw'umururia igagotokanikira umuntu kwaroriro okoreta even problem ase diplomatic ties akuboka iga urika kende yonse unabona gatugukwana nga umuntu kurukunga Bobi Wine we yamubeterere kyagatama ese nje mumurori na koraki na motureta ni openly omanyete aigase ito umuntu tago tureta ni openly iyo ndiyo kabara kare wabuchira butuko omwerio body endenere egorukunga election observers ndima timuske yasari ga kyoraye oraye rore alijana ikira sengo tabe ndu gorukunga election observers onya chi country chiko I don't know tinda research onya chi country chiko beka resources ya second tokeria chika ejiba chitiga chichega chi country chisomeria bana that is a useless thing because abantu bali bagana bayatana na unabona umuntu ari good luck Jonathan na chama ya AU election observer abasikari bali ko market chikura Buganda polling clerks na bali ko market Museveni chikura
literally buna nyasani ateba Buganda kuranjia koroteki ntiagetwe inkelinga abantu bakobekirwe uniform iri yayira na enyinge kwaranga musabari na koroteki na bata support lakini abantu bale bagocha barwe report bagoteba ngachikura chenge credible omagumiga abantu aba mariri bariete Kenyatta National Hospital rire ose matare ngungwa yana roro baje to badimit because no yene ka barwe report iri musike amos la yibone gocho yache if there was a problem like a problem yako ba remedied okay ase chikule chitende wateba nga nchialenge chubu asioli aba waziri batano batatombasire tibirogo byabo abali balenge serving ese cabinet yaye. No, that is normal. That is normal in any political dispensation. It is very normal nga tulichibarwe constitution yabo igere nga umuntu akabo mubunge na ende bado obu mu waziri. Ntu abuntu akarataki ntu abuntu wetaro umuntu akabo mubunge akabo mubunge. But as a competition ya siasa, it is highly likely and it's very possible aba waziri na bago siriye birogo because ekaba konda chinso abo igokonyora babete bisi no waziri budget ikolende ground ngoro cha bantu bacha kota ngarende ground bata se siasa yo mugambi okolende ground ninga tukia muhimu. Okay kwira ndaturuto kwa nego okolende ground mwaje tembe amosinta to final thoughts sense ya Buganda ense Buganda na rego tabanga nonya urai bwa Buganda borobobe ense ya Buganda ni bwate bintu Kenya tabwati kero sikoligereria muna bono kero enjale go itabanto Kenya oise go ndagera na bukurusi Buganda magena babwate binte binge tutabwati igo kworkinga Buganda isikora ubuya na bera abense bisikora uburai ubuya nabo nabera abengi era beta etachirimo no nabo bonda bwa Buganda burakine mono ko bwa Kenya. Secondly muna asani ateba obusabasi umundongo setemono ne chairman ya African Union ekera abantu bagenderete kurwani Buganda ba upinsani bagendete kubwatwa bosibole bwoko kwana botayo buya Bobi Wine yago seri watalikoti wa campaign kirasa muneta keire ebinde ibyo nzi electoral commission ya Buganda na berigereti nande yamanya kobanga EU egwenete kutura egwenete kutebanga magosa abeira ari na yanda abere gari andi kwa meka nyona nga Germany ya yenere gotogia obochori bugotebanga negati abali ba tima digo sengi asa ni garakero ko bochambasi go sobora yubuya no ko message yo tebaga na okoli biyase chikulecho by the way lakini nda innocent pole egento kende you know egento kebono kikuno gotoigora omate bono Tanzania yakorire chikura Uganda yakorire chikura next nintwe lesson skitu apikiri korwa chikantri echibere no especially ekero twachakire ko move towards as a clamor for democratization ebwenta kogendra kaba very open because twarure as a regime chobora imaiga democracy was a suggestion abantu abarai baguguge tugireke ku democracy but oise kurigereria chikantri chikwanza ni chikantri chewate serious reservations and priority to leadership nabono Tanzania igendo kirikia ujamaa ikia babegete barabuo omurai ganga nyasaye lakini kwaro chingamba so gete out of their skin baka engage authority ngaya tekoretiki teri boya ndoko baire tabiembo yakora bakwiruketa tabiembo ise kuligereria ndara kuna chasi nini ise kuligereria liri mu 7 campaign chigendrete kera Bobi Njagi barengoro na Nicholas oyo gatetenga chi expert chukurobekana guru Kenya chiachira into to gende to influence enjira aba menyi be chinse chibagende to react ese abarai babo. Yes, very likely because omongino ulio Tanzania na tebetenga kuna viumbe kutoka mataifa jirani agatebana na bubako influence omangana yoko uprise omuntu liringa kia Bobi Njagi nonye nibaro ekara kore acceptance speech something sort of na ekara sangretia babunge ba Buganda bali babua na kuone tegentugoro ya Kenya he mentioned Kenya by name hata tenga ngabantu mbaraiga ngabachakire nandaka kuona igoro ya nga changulai ngo oiruru nabantu ba international you know community countries ngana ba ko influence ngatuaigure ngabantu batatego karamandama ngabono nga even some homosexual organizations are supporting alafu nga bata yetenga liri Kenya ya koraki ya andamana ngana baroba andamana ga nga we are aware
and we will come for you. Erena tebetenga asingwana ya tebetenga amandamano usokorobekana asense ya Buganda. Whether buru okorobekana kwa Mulembe kusekonde gwonse tawanja. Nanda aruwe toba semi go chiase bali balengere tyo chyo karabo igo. Yes. Igo meaning serikali ya igo chikomera na barabu ni chikuru chyo. Bana meaning it is what ndo kwa bori na Kenya nere ko ego show. Kenya is a big brother in the region. Okay. So Kenya is a big brother in the region. Aba na inchi ba Kenya ba force ba destabilize ekure nenga kikorwa ba destabilize system. A system ya very disturbed to a point ya very unable ko batem chinjire chi abantu bagotemi wala lakini omwari opi ntuna wanta tekuri kamera yanta yabena authorities cheto chia Kenya asetu ikere pick good lessons. Chikure che chigocha umuraya ko barase karogete na numurayo cho karaki uruororo ntogendera gwitira manyinga gosego finya abantu mono ase egende byobochori intuma yetenga abantu ngo chabali bai bachikura ayabanga muno koiba lakini ndotige no marembo ito we will make noise chinchire chibono amosi atera there is no way okoyo mondo chikura kwa mubwire and again you want to go for him name your talibuja. Okay, Amos inche naro ja gotebanga ngwatebanga Museveni galenge ko wa advice go sego ari kuru basemia mbware nge basemia bware ngo wo bakiagara gari ko ya na chinsa se nga bantu bali bakuru jinse jiri kya mwino gali chesiko ndoko balao na ndabantu bali baru Kenya ga yabagaja go salia omulembe lakini ndonda atewe ngelinga democracy ya Kenya yakinire kidogo nonyo bututukano bochu bwaba Kenya ma democracy ge iko getebu yara kini ndungire bakoronga guided democracy ogodebanga konye kwanyora Hassan na Amos umuntu naruta getaire chikura okobanga muna Amos akobwa Hassan ine ari ko guided democracy lakini democracy ngia neli ogodebana ki tigabana inji ba decide so abana inji ba Buganda mbanya gutigo decide no nyana ba Kenya ngonya go struggle to lakini abana inji ba Buganda mbanya gutigo decide ekaro bara tigo decide then nabo Bugandera agenda satambe. Okay. Yes. Ntukenya ga igabono lende twatebire twagende bose lakini na intubono buna twaligereri Buganda Tanzania akole chikura lesson sinjiri chiachiro togwesomi yes but nuborai na intu togenda te kwandira obochori are we likely which correlate itu na intu nonyene internet yejiko kuira nigunse agara TV chiali migu nabo internet yetaira nigunse lakini ebintu mbire birakorekane biragere democracy te thrive munabono usikoligeria digangirane ese chama ya ODM usikoligeria munegendete sai togotebanga amangana ariare ODM tabwati okoboko gwaisiko ya ODM agenderere to so doisiko genda ujibosyoiga ngerina nabo abantu abangaini barabemba alimia internet lakini baonjole internet ile misiridi abana inji so that necessarily koli necessarily the best lakini nabo internet ile gonjorwa libaga yale gukora ma ese populars onjorwe eba misiridi kurwa amangana ya korekanire bo previously in Kenya murabone karo oru arenge kuira chikura chintangani story njarengo roronga abantu gete bajire kurusiko bako influence social media ose bagutumia internet ko ebirengere byo mwananchi wancho muligereri no igwete na ritogendete twakorera senseme ya Buganda tetego so sense ya Kenya sinye nchebiro na namono ekera twachakire gukwanira boigo democracy ito yebyama asense ito ya Kenya kiama gyo diembo no igani go kigendete kurwa nase chigazeti chonsi ipise kuligereri ni amate Oginga na anene mono Oginga umwana ogorukwa umugako uburu tigamuru ko umwana ojara mu Oginga Odinga neraba no rumura ibiki amagia ODM goro litukuri goro ntwaro Kenya ruka ya Raila Amolo Odinga Winnie Odinga gosoka se chinsemo chirichia kamkunji sensemo ya Kibera nero batebanga ndite uchikobaga waseli untagete mwancho muligereri kurwa sensemo ya kabere ye studio tonyore chinkwana chia omoske Winnie Odinga litukuri goro kirarenga se chinsemo chia kamkunji kiria betega gukwanoro na namona karorekana gwatora marieta yabali bagotebekana boni gase kampi ya sensemo ya Oburu Odinga omoske sivuno yoro maseneta Nairobi na ndumuli kibwe kya magyo ODM na boigo umubunge bwensemo ya Embakasi East
Babu Owino mbambete bagwaturwa no mwana Winnie Odinga tiga turaigwa egera tumaye konyora ibirengera bya Hassan na Amos. Sasa tunasema hivi, hawa Sifuna ako ndani ya cha, Sifuna ako ndani ya cha, Orengo ako ndani ya cha, Orengo ako ndani ya cha, Babu ako ndani ya cha, Babu ako ndani ya cha. ODM! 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 Hakuna mtu atatolewa kwenye hii chama. Hakuna siku baba aliwahi let anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Hii chama ni ya wananchi. Tukitoka wananchi wanaenda. Leo naleta greetings kutoka mandugu zangu Babu Owino. Na katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna. Uko pamoja, msijali. Tutakuja hapa na wao hivi karibuni. Mheshimiwa Babu Owino ameniambia niwasalimie. De timu ya yalenga sense meli ya Kamkunji Kibera gaiga. Amos. Wisikurigereria history ekwaga junande buya lakini ibwikaine ya etire togenda magegekero omugaka Odinga asirete kero mwago Odinga asirete Odinga the senior Jaramogi Oginga Odinga igo arenge nero renge party leader ose munyakero gwe chama ya Ford Kenya na Raila tarenge kende garenge Young Turk abwato bongo bwarenge Vibrant muna bono Winnie lakini ekero aruo ekero mwaka Odinga the senior Jaramogi aruo bagachikorigie njira yogo chore birugo kero bari njira yogo chore birugo etimu endega ekabanga muna democracy etarikorrekana ese chama ya Ford Kenya ekagera Raila Odinga akaruororo akarisign muno mubungura ngata akagenda akarosie chama na Joab Omino yari kurukunga National Development Party bakaruo bagatiga Ford Kenya Ford Kenya no nyero chenkiere bono gegere very popular tari bueno Ford Kenya ne chama ne mono lero esengenjo bare ngikoseria igo minutinga Ford Kenya lero chumo ligyo kama teringa igene Ford Kenya tilibono Ford Kenya lero yetali tigalite tebuga tiba chumbe abachumbe ratu wale abange asani na bara yosemba tatu na ande wisikurigere libono ga ODM yabekira amo na no mosike Raila Odinga buya yabekira amo buya ODM abantu bakorwana iga Odinga gojugotene na abantu bajeraini lakini wisikuligereria ingeringa Winnie nakwanete igoronga igo abantu batagete gotoseria igo geminiti nga abantu batagete kobaseria aninga nkorubaro lakini wisikuligereria muna riri nateba ingeringa ebirenge bya mwaka Oburu ingeringa Oburu nabona ararengereri muna Museveni ararengereringa afadhali nkoruoro lense esikwe kiara nono Oburu amaduka etire Oburu tare konyara kotenena esa abantu abatenga egwecha egekombe ke lakini moiso nengwaro jogo tabanga na rure milioni ibere tanya gukora bageni na kende getanga ni twarorero Oburu bari twarorero Oburu amatuko ese siasa matuka mange Oburu tari konyara kugura nonye ne gekombe gichae lakini igoro moisode abade batia abantu ngana rure chizingi milioni ibere ngabara nyole ko gora renga sa ndagi mese nyencha taringe se liso lito na vera agende se gwerende bari gagorete muno so enje ngo translating Oburu n'abantu bari bande bako babwatia imbatageti ama kyara muntu ndo bwenso tagete kiama gya ODM gechi yare ngora pinge karo Winnie yago tebanga onde tayo kiama gini kyaba na incha abantu bonse to goneta ko chamo monta yo goneta ko pinga constitution ya ODM ngo teberenga de oganie nene pine NDC nere goneta ko decide ebintu bya chama inkiego gero mondara pinge gero to gera abantu ba ODM ba tebanga tia to gende to boria bana chama ngo goneta ko bikiongozi kia ODM njengo kerigereriga ODM asego genda bono igana aringa
nkobere nga Winnie Odinga agende na because isikuligeri no nayo isikuligeri kurua tima igose gose no anjire ko bakiama kendi gyosi lakini isikuligeri byama igoko nyona nga ODM nerere the most popular nerere chamene ne muno in Kenya lakini oisikuligeri ukugani kwa abantu abake bali ODM yo batagete muna bono ndatebenga usikuligeri kwari ko igumuna kero Winnie agoteba iguru ya Sifuna kera agoteba iguru ya Babu Wino abantu bari gushangiria sana inche muna nkorora kurwe sende nkorora nga ODM isikubutukana gati tima yeti eraro ku ODM eri lakini abantu baragenda na Winnie Odinga na Sifuna na Babu Wino yo baraji ko ba popular oisikuligeri nona abantu bali bande balense emeriende igoro muiso igoro egara barenge kero Oburu Odinga arenge Western igo yarenge nga egabana ya Kakamega yabwata abantu kando nega no mu waziri Wycliffe Oparanya yabwata abantu kando inkigego gotebia kiagara konye umuntu kurwe ya William Ruto agenda aje guturubanye chama getegari nande gawene ko bomukorie gaswe serikali nande William Ruto ne serikali ya basiege to umuntu ambari ko buri kende igo gemine tinga okoba kongore ko ruete isiko ko kwenda guturubanye chama kiagara Oparanya bwe kana amanye tenga tawene tiko kwenda kokora mangana ye chama moizo ne ngwarara ekaro abantu bagenda Mombasa bagoteba ngana ki joho igago koregas ne serikali ya Kenya gere ya Kenya Kwanza rosiri ne chama ya UDA lakini kwanyoranga orure ochire Mombasa otebirenga goikandigirwe chama ya ODM esengenje na support ribaba matukamanga so nabokoli elinga okoboko gwe serikali ya William Ruto nkolese chama ya ODM na ande so maene chama ya ODM gerigereti wateka ande goja wateka bobesa aso ogochi wateka bula amosi atebirasa okoboko tebire kwe serikali ya Kenya ngorore okoboko kwa do mura yumukoro Uhuru Kenyatta na ukwaneka na RSS mende ngorore tinkagereti Uhuru Kenyatta esengenje yo bwa serikali amoneli tari yae ande sengiri kisa jine ngora sokare once in a while ogikeria serikali asamangana gete bono go bagutaka tuntuberera gose kumukiria aso ko uniform tari yae nga nero tate ko ODM ngia ko ODM already kabwate chama ere national ande ya rai serikali for 5 years ego ntokeria eri blackmail bagakora oru tabwati ko bakogondo bonzi asamangana ya ODM umuntu bwato koboko asamangana ya ODM actively bono iga is none other than His Excellency William Samoei Arap Kipchirchir Ruto watabire na inderi tukurio gutinde kwa manyane chama na kwana tebo igo maiso marore mpaka tu appoint ya gatabango chako yebangale important events chiarore kanete usam ase wiki ya eta ekero aba ruwanerigete be chame ye bagenda Kilifi bakora wano Oburu Odinga Oburu Odinga nkagerete nga ose komboria na era buna montorio koro kumasa sio hoga ndo choru at 90 otari kunyara kuimoka Oburu nere is being misled na abantu banga nguru asinini batagete konyoru kwiganira kurwa serikali abo bari babo Junet Mohamed bari babo Gladys Wanga chairperson ye chama nonde babo aba waziri bari babo Mbadi na Opiyo Wandai bono abantu aba nabo bakomizilidi umugako yogoro ku Oburu Odinga kumutumye rinde bagendere konyoro gotegererwa ase serikali ekero bagenda garia igo batebete baire party leader Oburu Odinga chinguru cyogo chaka gukwana n'iki chama chinde ase chi chama chinde including a leading party ose ruling party kurukunga UDA ase Twitter account yomo president we country the following evening or the next morning agateba akarangeri nere umugutano State House amna ego batete ko open ku amuna bako si coalition akamanya ko mention specifically inga batete ko banga e coalition na ODM
bari ba Kilifi batete gachio koroki gachio gambe marabu ara kamanya ka very specific ngabono egento bagasene kubanga ne coalition na ODM so mukutano bwe sitting committee ya bunge ya assembly agenda last week chumbo yo mokuru asema ya Rift Valley okobori mbadi egento kere off the cuff geta related na mangana yebinto byerete mbadi because mbadi yako na bunge bachiko gamba goro yeji yobonda bwe country amayeko mubori ngabono unabone coalition iko chikokoru na ODM. What do you say about it? So mini yo montoyo akaleti bagatenga akasokie kemoni kurua se boxime jinga gitaraika bono omanye kurigereria omo president yakagenda Nyeri nero beto mutangani kubeke gopiere orange ego simplify ODM akamanya kubeke gatana kia yellow kia UDA. So what does it tell you? Even before to chake koko so into the shenanigans nga oko chama wa ODM na UDA nga kororo already a president ya decide ringe kenege ntaka kortaki ekenege ntokerate what we are being taken through nature circus chi drama, you know, content creation. So it means inga chame bono iga igera sama ko ka William Ruto nero kwa mwanga kiekoba lakini buna umuske amosiateba teriko chikoba raisi neora ego chikoira abantu gete including nyabo bago konyeru matabona William Ruto ere gare focus on ni winning 2027 election ekara winning election ya 2027 what happens with the ODM it doesn't care. Okay bono ukabona teba lost on you inga omwana yokurukunga Winnie Odinga o ororekanire kwibura ime atatu mwabo uno musiko yateba events chia korekanete tika choko tema commercial Ford Kenya korua se the late kijana wa Malwa no musikera ila Odinga. This is exact same way but yo mwana yochire na family ngao sana nanjete e party leader naba bwatani bali baye mbagenda kamkunji Kibera aliya sekurukunga elinero e bedroom yumugaka inere foundation ye chama ya ODM na somugaka bwate ani asata liko countermanded in any way baka kuwete bwate chama ni amandamano, you know, I say reason nikalanga kumbe chama ni amandamano nakorota erororo asali yumugaka yare kororekana and it becomes organic tariko mobilize abantu aba bagenda oisikurikira events abantu abakagenda very totally in orange a t-shirt negopia. So what does that one tell you? That they mobilized. Resources were used. Make sure abantu abarore kaninga bana barabudia. But you mane wa mangana buringa abantu baria igo bagoretwe gosoa ase umurobereria bata correct batarenge part of it. Omwana oyo goro abantu bakamakanda bakabaya dikarwa igungu omwana oyo nagenda garia na babo edu nisifuna no yakagire na babu owino nkwara hivi mrabini bigo chota ni ga liko masa usibigo tena bigo tayaba hakuna mkutano mwingine itafanywa Kibera hakuna party leader alishafanya imwana byarenga ngibi murange binaiga omwana uri akagenda garia ata mobilize it igondo kyanga gatie muskenya sani inkelinge e crowd ikiarenge organic. Okay just one more e crowd ikiarenge organic omwana uri akanda gachenjia formula naenda formula nere guchikobarie byanda ego chikoba turubania mba korara no marembe a formula that abantu bari locals na bagakora messaging kwarorire actually omwana uri igaisa asete until akabasha dia karoki akwane mwana uri tatumye gutano siringeru mocha gari go abantu bari locals na bari abantu na babunge mashinani na bubabu ate a message yarenge very weighty na kero mwana uri yarenge goterana na marieta yarenge gokwanwa ari abate preference ya se chama na sabantu iga abantu barenge no morembe atuye kare patrida yarenga aria gokoro cha kuburinga mbona wale banyuma pale amuinui mukono. Okay asa ni kwara kwanire tatende amos tuligere libono ODM mugakaraila na agachita abantu batabwateliete siasa we likely because twaroche wini areke completely ne timu enkeni sana asa abandi nababoli kuboni gababoli goli ningoli mbamumanyeti olenkali nef esa church service yachite akaruoro agakora akagenda kamkunji now intolera ikirikorora new faces
new faces nyingi sana kiagera abantu mbale baje korusigwa na abantu mbale ntegene tiko semba twale kero kyo bunge mnaona tima dio zenimba tigamba spe eko constituency ya Kibera ile kile kuchikora wini gachiko burayi bro wini odinga ili achire wini achire na ande achire egento kene nare kogote bingeringa kware kuligereria body language ya Winnie Odinga ne reception ya bananchi ngeringa Winnie Odinga na arueta makwani Winnie Odinga na junior amba arueta makwani yangina esa bananchi na ande bakamanya kurora bakakashifu oborayi bwa isemoke iwe kworokinga na ande Winnie Odinga nabo natebetenga mo basa kogenda gotebia abantu nga baba alisema baba message yale goteba yalinge muhimu gale ko yetebesa bananchi lakini ndata kwane tengeringa konye babo bwato mondale gotebi mona mangana mange nere Winnie kiera nonye Raila Odinga gakwete bari na Winnie okay however osikuligereri nonya nenjira crowd kiarenge korisivu monyaro koria nando sikuligereri nonya nenjire statement cyo monyaro kori kiarenge softly controversial because natebete monte yora copy paste isa yes ojiarenge controversial lakini arenge soft in a way na ando isikuligereria egento kiarengo ngerine ki omwongwana na roterenete garia agateba ngorero agakashibulero directly iyo kworokinga Winnie Odinga asara anyare ko manage esere rais ko manage kutwale kerugo kya ujumbe Kenya gaiga nkibura sasa tengo chile bedroom yes nande gakwane tebuya kabisa rais igonga na chile gaiga bali bale ko tebanga tindi gocha na chile gaiga nande na ikire bedroom nande ndusitie bikoroto lakini ndongere nataka tuligereri naki ekero ODM ikubutokana ingora atake ODM ebe sambaratike nande kero ODM ya sambaratikire ngora apene bitie kero ODM ya gutukanire nande ngora apene bitie kero ODM era hamo egende njengo kiriringa ODM ise koba hamo inse yoborai bwa Oburu Odinga omondo obene biti William Ruto lakini ise koba hamo kwe inse yoborai ise koba hamo ni arrangement yeri Edwin Sifuna Babu Winnie Odinga bagoteba igo gemiritinga William Ruto wako lose control ya ODM okay na ko lose control ya ODM ese William Ruto aise ko lose control ya ODM igo geminiti because William Ruto tali interested na ODM William Ruto wali interested ni chikura cha Nyanza Jaluo Nyanza kiare jakisi Nyanza jira ikiachiri ngadara kubulia sini nige kogendete sekerengereri ekyo igento bakurwandira ekenene mono kibikira SMS gekogera Winnie akorekana kogenda part igente gitanga ningilinga ni arrangement yo chikukwane coalition agreement na UDA omwana olia igawo chikogenda the opposite way yaisa egento kerongelinga ki nonya nise Raila Odinga the public rally yo moiso ne garabwa ta babunge ba chama yaye iga rimate bukamba iga batebetina ki ODM igwe ne ko strong esengenjo a coalition arrangement to bwate ge ko era 2027 2027 kiara na abole dia bana who told you nga ODM tiliko jikotwara presidential candidate ebina bye birengereri bia none presidential candidate bono iga ya ODM elie kore self proclaimed wese ko igwa omogako yo oburu gagoteba nga nere obuchikorigyo borai bwese wetere chama ya ODM nonde bwese urata ke kiame kiali kiame ngao kiagera ODM ya korera magana ayo ebirengereri ebi ne byoburu mbiri byoburu munasa niateba wese kurigereria message ya Oburu Odinga Junet Mohamed omosike Gladys Wanga osikolirie message yabo ige kogenda the same mune message ya William Ruto okay kiara kwa William Ruto bwate jama ikoruku UDA na ande jama yuge o compete ne bya mabinde ngikira gerote bya bandu nga to gutiga bandu baire jama ya ODM Mr. Mos twarora sama tukamange kera siasa ere kamineye wartoko yate abaturi 2026 na liba kwaga cha siasa okonyora chinga kichi nyinge onye no ODM talibono yale kogende agreement unangaboni ga ya frontier yeta bakumanya go SMS ilia bamanya goteba bono twakore chingwana twakore
twanchira ni nyale bagende busio kine nto twarorire kurwa nonye Kalonzo Musyoka initially twarorire Musalia Mudavadi twarorire kire kiama yote abantu bwate presidential candidate yetu una united opposition iko na kwa of course na Aaron Toja torogo sindikali united kwanyora bate batoko genda busio lakini libaya towards the age bamanya gotebanga twatigire nyale but right now trojo DM ire tayari kogenda ko negotiate ne Ruto as a presidential candidate watabuga ti presidential candidate akine ntotora kwa na twa room timo kwa mwancho muligereri chinsa sedi godoche chiegenda te kwa kase studio che ikire chinsa isato bono mambia na nigonde na Hassan na boigo na Amos togenda te kuligereri siasa togo chicha togo kwanere engani eju ya ODM tumaye gukuna Koimburi na rengo tebale birogo bya yambikale ase obisi ya DCP. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mirna nabari b'Chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV ili etaliane ni Innocent Onyango. Umuchomano Nairobi Kisi Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra Nensoko TV koigeka chinginjo chyomugusi Nensoko TV oboroso bwomugusi Mwanchumo ligereria Nensoko TV oboroso inchektono ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inje asemesa ya mayakorwe Nensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isato chabotuko elio chiko komanya mangana maya buna nyara ko baga gwateka kurwa se chinsemo ao rogongo rwa Gusi county ya Kisi county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Nensoko TV oboroso womagusi. Gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomrobilyo bubugimanobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Nensoko TV oboroso umugusi
Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Wanchumuligeli chetre chitaika inyema iga ichinsa isata semambi abono aiga negetaseni gen Soko TV semambi abono tubwate ngambo yo kuligeli nyense ya siasa ya chakire kobera na mono lende twa soire sesugulie kobera ya ODM astoko endete kuligelia kobodi nalenge amosiriri twa ya tiko ndo mutimokonga chinga kichinyinga toko ODM nechi arrangement chibya mabinde kiro montago chichanga presidential candidate nera ODM boniga tebwati telikorolekana gutwaririe teligoteba ngantu bwatu murwaniriri bwo kuligie kirugo kiburai bwose ayora makosa manene sana ese chama nene muna ODM chama nene muna ODM wene the correct direction lakini oisikuligeli muna nateba okongoro kongaure ODM ime ese ngenjo tinje tinda na korole sababu omuntu bwatu bongo wiya akobea egera abantu bagotanga ODM tiato chamo chioga nje ODM tia chikolegasi bono gatwiranire ngakiria ya Moi mundare gotebanga Germany audi ya Kanu Nyarebe secretary Nyarebe no question inere birengeli bya Moske Odinga lakini kubwathikana na injo isikuligereria abongo bono igabole dynamic obongo bole strong ese chama ya ODM abantu babubwate n'abantu bekegoriege ke munakeria ODM njirango yoligeli kurusiko ongo yoligeli linga maybe abantu bali abade ODM were kabere ere abantu bali batagete chibesa n'abantu bali batagete oburai kyaro usikuligeli bono iganonye omosike ikombe win Odinga usitokombe Edwin Sifuna na Oburu Odinga ningorata kobogambi uya kyara Oburu Odinga engakiyaye ugambire amatuka mange na ando ikire ngakia wena tegoti aroje none rengoro sira wena tegoti muka lakini Edwin Sifuna ne timu yende yaba muraba ke abatayana ki itogwenrete yani usikobeka none kwerende usikobeka vision orete vision yobeke meso tebenga vision 2050 ingorata kebe fine ngorata kebe fine no monto moko uligerete the future ya ne normally uligerete the future ya ne yabana bae lakini bono iga muna wateba botambe byama okonyora abantu bagoteba no nye united opposition bagotanga kero muntu tigagenda arosi kiama kya kebe strong kero muntu tigagenda region ya arosi asayo abe strong sajira dogweka kuchibosigari toligererie nga ingole strong then tomwala lakini usikuligererie arrangement ya ODM na UDA nelina ki UDA oborai wa UDA utaite kuligereria na kitogokora toire ODM mapema toyetware tomayo gole kwenda lakini usikuligereria tali borai bwense bokuri ODM ekara abantu ba UDA bakuligereria kyara bamba bwato borai bwense ekara bakuligereria ODM mbali waka sabunga ODM nechikoleta kende mono kyara ya strength ya ODM ikaroko yeligili buya kabisa yake kogi ya ODM ruo Nyanza so wake sabuna ki na kitoko kora tolete ODM toyerete munireiga ni arrangement yo musike Oburu Odinga egere tubwatire Nyanza ruo Nyanza itubwatire ruo Nyanza tokore kwerende so ekero ODM itari gochamo na ande tari gokwana neriogi elimo inse yoborai wa Oburu Odinga umondo ko lose William Ruto mwancho muligereri mtogenda tekoligereri ntagete nyore nkwana yo mugabana bwe county ya Kisii Moske Simbarati nerera kwanetase chise mochia Kakamega anamono asale ko bagago kwanera umuraiwe kyamekyo Oburu Odinga ariko matebinga chinga kichikire unyare ko bagokorangi amate ino ya nyare ko bagego chaso bwamo limunyara kwa mukuru uburayi kyameke ngelikia egesa kukia bagereboka niko kire kiebisa ku Beyonce naboko nyara ko bakokora ndate kora mu director ngana ukilie clip ekyo Mr Hassan buna koigu amosi akwanire ODM bono iga buna ya chakire korolekana iga ntole likely go chikora na ndo ODM ge konyora chinguru wake konya abande batebire ngakia elire kende batire ngabonya basoire dirire bwango
gose bacha kogenda baburugane tonyore wini ugocha ne patienga ase igabona gaja ikeire tiga let me follow up to what my brothers said amatuka magega ci serikali ci abiroro igo ci ari kuri ODM yani ci ari ko desperate ubu tukono mu gaso cibo sirigi kyo mutunga nga kiko kara cinyoro ODM SMS it's unfortunate it's embarrassing no boso kwa banana ngabono echameri ari kuri biguna ci serikali ci eri tukerinde batemeko shape a direction ye country ngabono ne para egosorore serikali ekuriye serikali bono nga yani yento yakoreki ya emesa ya onchukananire temples have turned namba ya kabere whether ODM yengo survive were bono mate ODM ya ikirase bwate regime change ODM ya bere mero emyaka merongo ebere but chinchira ya tuariro obukorekanu na bera abete ikekerengo kyo komenya obugima bwaye bwonsi a full cycle actually wana gana go credit kanu bado kanu kuna kwa yane you know ne bwa originality kanu yana konyora ese yana nabuneye ODM karotaki ebwate bono egento kende namba kurigereria tora tabenga kira important kurigereria igereria abantu ababonsi pi bono ega bagotera ngo ODM yatigetua serikali mbari babeira barai ambe gatikabere babwata maute ao ase kerengo kiabo kyuborai bono no matenga serikali ebimoa serikali ne rebwata apparatus chigo gosuguma bono abantu abachire koranga abakongu na ODM yemba yira ase serikali mba konyora omorembe asobo menyo bwabo gekogera mbabwate you know amaute abasaba bakeka msin mbabu atigento monto akuba gosereria because mbaraba in public spaces for long time mondo buna sifuna mbona acho rediwe tamwe yemo omo Winnie Odinga mbona ari ni yala no mushara kwa ndurio karaki oirana yani mbade inigo rwa saving to biko ba kama tobe that is why barabuna ba go take a position ba go tebie president ingantwe nturigo karaki ndurigo swaga lakini ababande mbale ne ubie nyinge so that is why it is easier because na bakwanga rigere muntu nange tekurwa kiambu ko ruo bore mo baga cha for the housing akanga goteba tutam ngwaro je buna pamyoke bo Moscow yo Kimani wa Matangi ngwaro je buna myoke buna EACC ngwaro buna ko ndaga iga nyayo stadium ebintu bya bigatagurwa no ina abantu batigete kigari ro tigasarigwa bona abamande bado ODM bako temako ko serikali saliti bintu bya bona bakishwa riga akini nindu bwana ngende usali ibintu byo muntengeje kabireria usana but even video clips have serviced as abasigari bakororeka bari na contingent in hundreds of them abasigari no bari ngi command so it's clear na serikali na ende serikali has not come out even from the IG of police bari wa comprehensive statement nga kivinteria sarigete so mbabu atoko bako bono bari na kibao waete lakini ende omwana Raila ngo ndale ko image very strong whether mbachiko kodra ne rieto ODM bono ikine ekotoko tabanga isagwe itandasi lakini abantu ababande barabua bokonia abana banga bakonda gusabirira because na baba sorra babera serikali area nkonda bari konyora barabua go fall over at the end of the day politically ba go fall over egento kende important to note omuntu uri advisor ya William Ruto okurukunga Eliud Owalo okurunyansa egero kumurigire dikana karaka wa interview diko ba minister igata batenge net worth ya 650 million yanga vinikirudi nyomba amenya taiga Nairobi ngere 120 million enyomba amenya te risabulu so abo 70 million already in 200 ebintu bino namaremo yani tabu ati ebintu is not an industrialist tabu ati ase income ego koraki ekorwa ngaki omuntu yako omuntu rikiro mushahara wa advice ya president ngaki agosoka kuruororo ajate bana no president yako boria it tells you clearly inga Ruto na roma tayoti koraiga abantu abo dia muna barigereria igogo kagira ndugo kagera kore abantu abana barigereria mbari ko tukabo homogeneous konga support binankagirete ego ndogokora wone iria na kurukunga wheelbarrow orange okay ngaki wale ushikoligio borai bura mokonyo Mr. Amos
I think asani munago kwa nasani mbuyare esabu ne lina ki William Ruto esobo maino Lusiri he has lost Central na anda ise ko lose Luo Nyanza era be bati embesana lakini wale ngate steps of Central ga igasaga nago tebanga bairane nande twara bajumbe bande bajagire ko ira namuna ko imbori mbora badi na bantu bae twe ngeri alende bagakore kwende lakini nare ko tebanga usikoligeria owalo Owalo ko ruaru ete serikali tarate ba magosa ya serikali tarate banga serikali ye na ruwa esengenjo ya kyare karo mundo ko resign to ko expect ne ki karo ko resign igo bwana to kota bana ki abantu baria tingo nyara ko kore gasi na bwe esengenjo bakorera magoso demokrasia Luo Nyanza ta to test ya lakini egento kerari ngeri na ki Owalo tigaruo agende arigie chama abeke Nyanza ikara abekire Nyanza ODM bataigwa batakore tikwende bata succeeded ko William Ruto block ya Luo Nyanza then Owalo ata arora kanego sinasari bechigendo keke so ogosoka ko Owalo ko rwe serikali nkoli objective egendo geroro ngeri na ki Owalo gachire gosaria agenda Nyanza abuturubani kidogo egere kore kwenda lakini for ODM wero kubwatekana na nje munando oche ese wini bako genda kiagara wini ba very clear ngana ki egento batagete na omu wa ODM nande ODM ne chama igere chama nene etakere kuligyo borai bwense gose gotware coalition ne byama binde ere structured lakini abande bago te banga dia to gende to ligyo to so serikali nga will be in government all part of will form government all be part of government you are baro the straight buya kabisa nga enjera bago so serikali nere so what we are saying ngelinga ODM wero terikobo in the next 5 months lakini ando onotie Moscow is trying to even to win bingo koleka na nyuma ya tent at the background as much as yet aga say nego diri na politicians as obusibu abantu naga say nego diri na technocrats yes including Nyong'o including na abanda abange because ngokwana about Singapore narenga sekete marawes pa market ya abantu bande bagacha kugure gento ngaba kwana nga Singapore yani ngende ke ku Singapore gogiya jiri ko tokara tobe singular pua endo ko tabangerina Singapore abantu bale good dreamers from Luo Nyanza ochakira Nyong'o oyobete minister ya planning and I did very well and nkuiburga ko tabanga ridia mugaka uchigokwira ngakonyora o task Nyong'o amokorere paper so at the background naga sene ko engage a lot of our professionals bakuru Luo Nyanza abanyora nsemo yaye such that yateme ko advance ya chenda yaye lakini buango yo what you are going to see eliudio warongo charine chama na ende ngo ndare ko funded ko ndare ko oiled properly elindaji ko yalonji Luo Nyanza wana engendo ngerinye go chikobage kwa ODM a competition in Luo Nyanza ngocha turakuna sinini twaligire party primaries cha UDA turajire party primaries bagenda tokorobo chori bwa barai ao twarucho murai bwenso ko genda wazinigishu okondo rogo chora omochairman yoyo chikotenere kiama kia UDA twamuruje chinsemo chia Nyeri bagakorobo chori nandi tukaranga mbaumira ntena barai bale semelia tukarora no mugaba na bwe county ya Nyeri gagotebanga umanyete bintu bire bitatu bitigaretega bigo ikirana mwancho umurai bwense na tebire tutam nkie minute kiama kia UDA na ndege chikorekana gutwara bonyamasi meyense ya Kenya gose ne perception yenda takoroso mwancho muligiriri aigana Soko TV ntagete toranyore clip kyo mugaba na bwe county ya Kisii Paul Simbarati asa kwanete chisemo chia Kakamega tumaye go soro mbolie ngaki muligireti enchira echinyendo chikiama kia UDA Baba Oburu, tafadhali kiti hiki cha upati leader umeshikilia, nataka tukuulize wewe kama mwana mtoto wa Jaramogi, Raila alikuwa ni mtoto wa Jaramogi, tafadhali chama hiki kwa sababu kiko mikononi mwako, nyumba yenu ya Jaramogi hakikisha mmesimama, kusikue na muwanyiko wowote wakati wowote, kwa sababu chama hiki sio chama cha Jaramogi Oginga Odinga family, sio ya Wajaluo,
sio Waluya, sio Wakisii. Vile Mheshimiwa Ahmed amesema ni Kenya mzima. Kwa hivyo ni mugabana wa kaunti ya Kisii Simba. Mugabana wa kaunti ya Kisii gagukwanira magana ya family ya Odinga. Na ndo usikurigereria buya na bokorana ndagukwana umuga unyikore family ya Odinga muna narora nation ya Deva. Umuga unyikore family ya Odinga igore very clear asengenjo umwana uri wini natebetie Mombasa nga ODM yategeira magoko iga yarenga magoko ya expert umwaka baba lakini ese yaikire bono iga igeta keire torigie direction kurwese abana chama ba ODM tworokiwe ase abana chama ba deciding ani ngoko ba party leader igo bachorete umuske Oburu Odinga buango sana chinga kionye chitare ngombe nonye Oburu Odinga none ere na manyete nga gabe getuororo ntenenera tabe giriororo mune party leader gare ntenenera ebiasara ebiachakire bono iganga nere substantive party leader igere gasienko ngusana because usikurigere nonye chikura chisikorangiri gurero iga usikurigereria katiba ya chama ya ODM na vera weteterinie candidate yesengenje party leader nere wende go sign certificate ya nomination lakini party leader ya chama ya ODM ni manyikanite ngage koba ko endorse kuna NDC okay lakini abantu ba endorse ti Oburu Odinga bagurunga central management committee yes na uba ba endorse so ese katiba ya ODM Oburu Odinga tali strong muna party leader lakini mosike Simbarati otabirenge chame tali yabagere tali yabaruya ese ngenjo none rwe komo nyino rorenga ODM bono iga ese iga ODM igere ya ODM ne chama yabagere okay yes omosiko yo korugunga Simbarati ayo mosike Innocent na mukwanire tanga kiende ga mitinyi makega ya etire na ndeti ngirorere ko mo tebirero imati ose mondondo ranga na Simbarati musani onaro kuruku bifo ni magare na nkororo ko bamana Simbarati motebi mwaka Raila Odinga na gatewe ngafanya ala mawingu yametanda korabugango omosike Simbarati onye gatagete koira na koba omugabana ukisi county egente katarete kurukungo ODM erina ngombe ya kure erana kenera kirasa ngombe ya kure abwata majibu abere atinde kirani kuna ngombe ya kure ose aruororo okay tigatu ntoliko genda guchia umono tosoe wona ase ekiama kia UDA murai wense toroche babegete chinchera chokora ngekiama kia bokire kereke ndo gotebaga kia kure UDA ese boni gasese ya Kenya na kikire ruling party UDA na vera betekwa sengenje gento UDA takwire bono iga ngeringa ese usikurige structure chie byama bya Kenya ngeringa ngotema bire kogenda gujeso murayare so ese ngenjo party leader ya UDA William Ruto wika UDA esaba wika UDA be strong kurbono paka kaaru obugambi usikurige linonyene kero William Ruto abetete adumune wina ebyama byarenga Azimio byatigete coalition arrangement ya rekorukunga Azimio coalition mbaye tigetere active lakini wakagenda kigima na ande wakakole arrangement na UDA so I'm saying one UDA na rekagere ko kuchikoba echame what resources chirarani campaign ile next igere between UDA na etimwende so UDA roni manyikanite kabisa gangu jere koba ese ballot na ande emanyikanite nga William Ruto ngojare ko ruane roborai ringakie gocha so UDA na vera bete kubono iga endo gioka UDA ra kole ngelinga na vera lose popularity isikaria lakini nande UDA usikurigele UDA isikoba lose popularity muna almost kiasa ni ateba ngelinga abantu mbale bagocha kurubono paka chikura chia kwa abantu mbale bagocha kutwale vyama mbire bigocha gocha bitware ekaro chikura chia kiru bitware abajumbe bitwara aba MCA egere chamera ire chikurenga kiyu ema ekoranga nchama kire strong turare desemo yaito ema eguru ole tokonye so UDA roteka giriko
kogwa teka yeriko bagwika kobwa munendega instead according to me get have strong. That's why UDA na kira have strong so kuhakikisha vyama vinde vile strong viraye pinge we are very weak. Okay. Lakini ande also mulimo Kenya UDA nko ndere kuibure vyama vile regional. Yeah. Urabona gakonda kuibure kiama kia Owalo Mombasa statement ilikuwa yuba yonda gotebo moswati oria Aisha Juu oyo kabero mu waziri kabero mu waziri agatebanga Joe IODM. You know that is a preparation. Iko egesingisio bakuriya onye Joe ta ka IODM which is not very likely ngo Joe na IODM it tells you abantu bari belt ya coast ngo ndabare ko si kiama kyabana barabwo bagochogochere mesa na kere wheelbarrow in another form. UDA I think your president uri araisiringa nonyo go kore coalition na ODM na bera abe teba materialistic the gera bokera abe keba strong yani na bokera abe kegureka bono uchire wake sabu ari ni kaneti UDA as a coalition ne chama ya ODM na bobera musambe or tabirenga yaya tiganda abe kachinguru as UDA yane. And that is why bono it has dawned on him wamukireire oro abantu bari bamoete bakamube ko bisi na abantu ba Mount Kenya. That is why now ogendi rororo bono obekire risanguri engondi ngonchora abantu na mona inu injino musani no manana mundu ndubesi okotebe gento kendi yonsi amona inu amona inje oni muntu munyabulimo akamanya gusangirira abantu barenge 18,000 iko manyanga resources chese aso saransi abantu 18,000 nchirinke umugaba no kurukunga mutaikaiga murigererie mutaikaiga has been pro DCP and Gachagua all of a sudden mutaikaiga wiranirega agoteba ngaye kwana bintu bibire bikorekana iga and I will say two time but one rigere mutaikaiga okoranga mutaikaiga urangiri wega nyuma ya tento ategu look here I mutaikaiga igoro na second term nkogera ndore inki otagete kuno gochandikira mono guguca kogenda utacha gutinda gintu kindi utacha go defend kirugege you don't have anything to lose njua kwana na enderende na buguca kana kanyara basa yega sai drama guta tari ayuka na batanyo hajira agaro kwa ndebe sai gazeti namba futa agara sisara chacha tebi gucia minyokire oligererie Mount Kenya tebwa na bera tuketebwa te presidential candidate ekwara oyo tangase to kulige kiruge kiuga chagwa lakini nene nabwate ebitambukiro bindagora charara usebicararo binda mai wikeroro we likely korora Mount Kenya senyenje etatware umuntu kurwanire kirukyo burage sebagora neze William Ruto amos nje ndojenga nabo barabe mbagenda se William Ruto kiagara William Ruto Central Kenya obekirwo ororekanira umuntu mube na barayi ba Central ndondo chekera bengeringa Central na bera atware umuntu uchikoba strong ese kiagara munabono usikurigeri United Opposition ise gutaka kuba strong Central ise gutaka gutware support Central wike ebae wike abantu ba Central deputy president nande muroje abantu barorekana abantu bare Central abange bare capable ko baji deputy president so Central Kenya ero egento gyoke because Central Kenya ndoje ngero mbuyere in government outside government because isikurigeri nonye nekero gotebanga Nyanza nebwate ji minister ibere Central Kenya gebwate wetani sana na kimie risk ya serikali so Central Kenya is well taken care of lakini amosi abu sengo ngo contradict na kero gotebanga na Central Kenya ngane nge question ye bwata soko iwa debut one is Central Kenya kwa iwa debut na ende yorio William Ruto comes back early in the day atari go struggle because William Ruto no muntu muya sana asugo coin chi propaganda then agucha katabanga maiga bantaba mba korora muntu ndenga na isaine andena ba Kenya bange na wara let me tell you endogere yangerina ki Central Kenya bono iga they prepared koira they prepared kulikia kirogo kibo president lakini to gotiga Central Kenya without cover over deputy president over deputy president really abule challenge abu very debatable Uweze kwa bato wa deputy president Central Kenya na boko ye invade aliko Rwanda na kutumia na William Ruto
William Ruto na bagutumia mbinu ende yose ko innovate central. Lakini ukomanya aba central Kenya babere bagoteba around into tagitikende twabere toko ba blackmail dinga into tore abyanchi into toko yana kiregento one round yito taita common tegento. Okay. Sawa ngagerete chia minyo kiri chetre chitaike 25 isatondo chomo director agonte Innocent Kura. Dalia manga tigalita sebiko bitu tutete gukwana. Amos chingwana chio chomwaje. Chingwana jana chomwaje onjiringa Mukenya tusome kurwa se Mukenya na ndimono mugusi to some kurwa asaya etire twarigereri muna chinse chinde ose muna chinse mo chinde chia Kenya chiko roli gyoborai chabeka abantu babamo chigere barwane rorai bwese uno mugusi no bwadali bagarigiya esengenjo ngakieye umwana oino ngoligyare kerugo kyogo president. Okay. Lakini moeri waga ligia esoko mu support. Lakini nande mo basa kuru mu beke mono ngabono mu mutwale ni mukona kumurangira uchugusi go chikitengela ngana bagusia uchikumbira. Mutiga enda isiko ali kichikora cyo president. Mr. Hassan. Ekero omusike Fred okengumatiangia chete bosonga ari kara gweta America. Igaje tagateba agaje kuburia abantu banka bamoeri baga agenda isiko. So I am looking at this camera na komotumere message nga iri gwata betanga nkogenda uri siko chikorigia tigatukugunga wachire Turkana wachire Mandera wachire Kilifi amangana ya bono yoko na koba ekinyorogia nkagaria ekanisa agari kurende nyando chebere ariga one suku yaerete roll the sleeves because at the end of the day egantogere na soma about Obama bete president a top really what bago advice, but at the end of the day you're alone. Okay. One, naere tigameki a very independent decision. Yoko and the sikubuno yomintate vile. Alafu accept na nare ngebi nyoraria. Na mimi nataka na presidential candidate ya monta tete gota vile eta. Na boku ari koranga we share that platform. Na boku ari koranga bagusi bamuire. Ekero oyaro rago bakwanera nkagunga mbali na excitement. Irietaria makiangeria kwanwa abantu bakaboka. Otherwise asamagana ndonsipi abagambi asemobertaria sebinyoro abarayi bonsipi bachingencho chinde make sure nga abana bachire sukuru ebinyoro abana mbaragenda chisukuru sukuru chigoreto biyamoro sana uyu nasan nande boigo twalinga na amos twabelire ga chinsa da chichi atumyo giri chiadiga mwiri chinsa tali baro padiga mulia chinsa chiadiga mwiri taitenkoro murubiri w'isoko bwakire nande tuchitumira nege kwara ndoche bakya serikali bachakire koyebanga batebirense mugitege kubagerwa into getetilichi kwa bagaiga tucho tutwale chinkwane chikuligerelia magane kamina yo moncho muligereli na namono ngoire nelimpu ya mona aseli bagali kwanyara kabagoto sonsa kotuligereli kurwa senka yago sense me kamera lero garenge monyonge kebatinero lenkaga iga sense meliende ya kabere indoche Dr. Zack na boigo nyauma na ndetwa kabere na Diana Binde mu yogenda taitengo tige no mungwana yomo ole umwanchi bwa omusubati ko ngakawera mwangazo yo kabero mugaba na Omeru akorunga karega bahiju nakavuga togotera agatebanga Singapore yachire mwanchu muligeria ngo tigaturarora ngo ogotera okukwa etugukurira dia soko bwakire tumirane litukulia Jumaine. Tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona tunaelekea Singapore lakini mbona ushuru wa kilimo umeshoma moto ushuru wa kilimo umeshoma moto ushuru wa kilimo umeshoma moto ushuru wa kilimo umeshoma moto